水平，越南面水平也五点啊，你比较五超越，正在学习下的先对面啊，对呀不连着，别上路，那把比。配啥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 配在满文学院南面所编辑新民的军新军霸道母亚米米巴基督萨土地阿波罗基南干叫德玛格提格德萨学习新都面马第二年土地阿尼阿皮德亚德宾新军霸的尼阿玛讲如德亚波အစီအစဉ်များကိုလျောက်ထားနိုင်ရန်အတွက်အရှင်ဘုရားရဲ့ခြေစုံဥခတ်၍တပည့်တော်ယိုသေးစွာလျောက်ထားအပ်ပါသည်အရှင်ဘုရားအခါနာအစီအစဉ်တရနမောတတ္တသုံးချိန်၍ဆို၍အခါနာဖွင့်လျက်အစီအစဉ်တရဩဃာတကတော်ကျိုးဖြင့်ညီညာစွာရွတ်စုကြောယံအခန္ဓာအစီအစဉ်သုံးယငိမ့်ချမ်းရေးဂီတာပွဲတော်ဆုယတေးသာရှင်မေတ္တဇင်မ
တရားတော်ပူဇော်ရန်နောက်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့တရားဓမ္မများဟောကြားပြီးတဲ့နောက်မှာဓမ္မပူဇာအလူရှင်အသီးသီးတို့ကနေပြီးတော့လူတန်းဆက်ကတ်နိုင်ရန်အစီအစဉ်နဲ့နောက်ဆုံးဆရာတော်မရေစက်ချပေးနိုင်ရန်ဖြစ်ပါတယ်အရှင်ဘုရားကျွန်တော်တို့ဒီနေ့မှာတော့ဆရာတော်ဘုရားတရားပွဲပြီးတဲ့နောက်မှာဆရာတော်ပြန်လေတရားပလင်မှဆင်းသက်တဲ့အခါမှာမေတ္တာဖို့စာပိုင်လေးများကျွန်တော်တို့ပေးဝေငှထားပါတယ်ဒါကြောင့်မေတ္တာဖို့စာပိုင်လေးများနဲ့ဆရာတော်အားမေတ္တာပို့ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်အခမ်းအနားအစီအစဉ်တရားကြွားရောက်လာကြတော့တရားချစ်ခင်စိတ်ကောင်းဝင်ကြပါသောဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်ပေါင်းတို့မှနမောတတ္တသုံးချိန်ရွတ်ဆို၍အခမ်းအနားဖွင့်လျက်ရန်ဖြစ်ပါれခမညာနမောတတ္တဘဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဘဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဘဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တခန္ဓာစီစဉ်တရနမောတတ္တသုံးချေရွတ်ဆို၍ခန္ဓာဖွင့်လက်ပြီးတဲ့နောက်မှာဆရာတော်ဘုရားဩဃာတကတော်ကျိုးဖြင့်ညီညာစွာရွတ်ဆိုနိုင်ပါယံလေးစားစွာပန်ကြားပါれခမညာရှိခိုးပူဇော်ဖူးမြော်မှန်လျှော့ကတော်ပါဤရှင်ဖျာကတော်ရသောအကျိုးအားကြောင့်အပေလေးပါကတ်သုံးပါရပ်ပစ်ရှိပါရန်သူမျိုး၅ပါဝိပတ္တိတရား၄ပါပြတနာတရား၅ပါတို့မှခါခတ်သိကင်းလွေငိမ့်သည်ဖြစ်၍မတရားဖိုးတရားနိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်ကိုရပါလိုဤရှင်ဖျာဘုရားယရဏတရားယရဏသံဃာယရဏဟုဆိုအပ်သောယရဏမြတ်သုံးပါးနှင့်တို့ဤကုန်းသောကျေးဇူးတော်တို့ကိုယုံကြည်မြတ်လို့လက်ဆုံးမူ၍ရှ िख ိုးပူသောဖူမြောင်းမလဲရောက်ကတော်ကြရသောတက္ကိစ္စကာရဝပနာမကုရုကံစိရဏဖြာပြားတို့နှင့်တကွလူရန်ညာရသောဒါနကုရုကံစိရဏဆောက်တည်တဲ့ဆောက်တည်လက်တံဖြစ်ကြကုန်သောတိလကုရုကံစိရဏဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ဟောကြားတော်မူသောတရားဒေသနာတော်တို့ကို나ယူကြီးညိုလက်တံဖြစ်ကြကုန်သောဓမ္မတဝနာကုရုကံစိရဏဤသို့ပေါင်းအပ်များမြတ်သောကုရုကံစိရဏဖြာပြားတို့၏စွမ်းတတ္တိကြောင့်အနိယခသိမ့်ပပြောင်းငြိမ်၍ကောင်းကျိုးချမ်းသာမင်္ဂလာတို့ဖြင့်ပြည့်စုံကြကုန်သည်ဖြစ်၍ယာကမိတောသမိမောဟမိအစာရှိသောတစ္ဆတတိသောမိတို့၏ငြိမ်းရာအေးရာချုပ်ရာဖြစ်သောမဟာအသင်္ကတတ္တနိဗ္ဗာန်တရားမြတ်ကိုလျင်မြန်းထုံချောက်မျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြသောအမျိုးကောင်းသားအမျိုးကောင်းသမီးများဖြစ်ကြပါစေ Yamahavadami Tamvadetha Namo Tata Bhagavato Arahato Tamma Tambuddhata
Uttarandranang Gesami, Tamandranang Gesami, Tangandranang Gesami. Tudiyambi Paudandranang Gesami, Tudiyambi Tamandranang Gesami, Tudiyambi Tangandranang Gesami. Tadiyambi Paudandranang Gesami, Tadiyambi Tamandranang Gesami, Tadiyambi Tangandranang Gesami. Titrana Kamanam Pripona Panadi Bada Viramani Dekavadandamati Yami Adena Dana Viramani Dekavadandamati Yami Kametu Mesa Sara Viramani Dekavadandamati Yami Mudawada Viramani Dekavadandamati Yami Tura Mireya Meza Pamada Dana Viramani Dekavadandamati Yami Idame Tilam Idame Ponyam Nebhanata Pisayo Odu Appamadina Tambadita Dininya Dudianya Apine Jong Ludaiga Ji Uzo Menuen Jong Ludaiga Ma Donai Wenta Mount Swante O Mount Bain Pombi Midazu and Ibido Miba Jesus said Tudia Buedo Ji Dudianya Ma Song Mawenjo Gatiga Uzido Pinsetainka Nasong Nan Duriya Pwene Nyenjanyi Gita Pwero Suya Tidan Shien Mizzinha Nibiro Teyara Myane Buzo Mabche Pare Tajau Nyenjanyi Gita Pwero Suya Tidan Shien Mizzinha Teyara Myane Buzo Naimaya Liza Zwa Panja Apare ရှင်ဖျားတပည့်တော်ဒေသရှင်မိသစင်အားတရားတော်မင်းပြုတော်မူပါရှင်ဖျားဘဂဝါစိနဝါဂီတာပါတယတာရဝတိယအိမလောကမူပါကတိတေနုတီတိတုမုတ်တိယ Wahita segaya pia pemadu nama cumia meluya au sudemia segaya dia kisi kue wicisa wasa sini ya kuno siro mudo sina ala waka pekarya ma Nalagi sati nyazwa pwede garu nai Mieda nai yu Aungnamu nyo puro kye Kom yu pita Ujizuro yin shino mietheya Pagawa shumyo luma so Naguro lomche teye Nekanaro rimong chedi Pongjwe tuta shino mye peyadi Wagita wagito Saga wajja kwella au Maha nyo jya zaga naini Kyaing beki no mudi kiwe Tara wuniya Chu yi si yi si shu su
Kau piti widra latapin Tawawa di nitara shipi talo Bataya meyolu matilu Asuna pelu siye wuchu ye ye ပင်သဘောင်တော်ကောင်းတို့တဏှာဤပူပေါ်လောက်ချင်းယူပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုနားယူကြည်ညိုကြနှလုံးသွင်းမှတ်သားကြရအောင်ဒီနေ့သာသနာတော်နေ့2580ခုကောဇာတိကေ2380ရက်စနေနေ့ 2560ခုနှစ်3လပိုင်း30ရက်စနေနေ့ညချမ်းခါကာလမှာမကွေတိုင်းဒေသကြီးမြိုင်မြို့နယ်ဗဟင်ကြီးရွာသမိုင်းဝင်ရွှေရင်သာစီတော်မြတ်ကြီးဘုရားပြဘုံတော်တွင်မှာဆင်းကျင်းပါကြတဲ့ဓမ္မဒါနာဓမ္မပူဇာတရားပွဲသဘင်မှာဓမ္မဒါနာကုသိုလ်ရှင်များဖြစ်ကြတဲ့ เจ้าอลุตายกาโกโซเมนล้วนเจ้าอลุตายกามะมะไนไนเวนตะหมองสวันแทอหมองป่ายพุ่งปิปะโชไนสะดงสีจองเวยิมีตาจุโรกะพะยาธีรอตินหลูจิงจองยิเสจะปวยศีญจุนาตะอลุรอเมงคลาปวยเมียเสยเจ็มมาจะเดอะคากาลามา
အကျိုးတရားဝေဓမ္မသဘင်ဖြစ်ဖြစ်စေရင်ကျင့်ပါကြတာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့အလုံးသောတရားနာပိဋကဘောင်တရားကောင်းတို့မြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုနာယူကျင့်ကြုံခွင့်ရကြတယ်။ဦးဇင်းတို့လည်းပဲမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုဟောကြားခွင့်ရပါတယ်။ဒီတော့ဒီကနေ့ညတရားဒေသနာတော်တို့ကိုနာယူကျင့်ကြုံကြဖို့ရောက်ရှိလာကြတဲ့အလုံးသော တရားမှာပေါင်းတော်ကောင်းတို့ကိုဦးဇင်းတို့ဖတ်တရားများဟောမှလည်းဆိုလို့ရှိရင်ခௌတကနိကေစာတကနိပတ်တော်မှလာရှိတဲ့ကန္နဇတ်တရားဒေသနာဆိုတာဟောဖို့စိတ်ကူးထည့်ထားပါတယ်။ဒီတရားဒေသနာလေးကပိဋကပေါင်းတော်ကောင်းတို့ရဲ့နားထဲမှာကျိန်ဖန်များစွာရောက်ဖူးပြီးသားတရားဒေသနာလေးပါ။ဒါပေမဲ့လို့ အလွန်တရားမှစဉ်းစားစရာဆင်ခြင်စရာကောင်းတဲ့အကြောင်းရာတွေပါနေတာကတည်းကထုကေမြင့်မြတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ရဲ့အကြောင်းကိုသတော်ကောင်းကြီးတွေရဲ့အကြောင်းကိုကြားရလို့ရှိရင်အနည်းဆုံးတော့တရားဓမ္မတို့ရဲ့တန်တမ်းမှာအားကြတဲ့စိတ်အတူယူလို့တဲ့စိတ်တွေဟာဖြစ်လာမှာအဲ့ဒါအလွန်တရားမှတန်ဖို့ရှိတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုဖြစ်တယ်လို့ဒီလိုလည်းပဲနားလည်ရမယ်ပေါ့။ဒါကြောင့်ဒီဇက်တော်ထဲမှာ
ဒီနေ့ညာပညာတွေအတိညာပညာတွေများစွာရနိုင်တယ်ပေါ့တာကြောင့်ဘေးတပေါင်းတတော်ကောင်းတို့ဘဝမှာအလွန်တရာမှလေးစားတတ်တဲ့စံထားတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်လို့ဆိုနိုင်တဲ့ဘုရားလောင်းရှင်ယတိရဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေကိုဒီကနေ့ညဟောကြမယ်နားကြမယ်ပေါ့နော်ကန္နာဇတရားဒေသနာတော်တဲ့ ဘုရားတို့ဗျာဒီစတ်တော်ကိုမြတ်စွာဘုရားဘာကြောင့်ဟောကြားတော်မူခဲ့ရသလဲဆိုတဲ့အကြောင်းဒီတန်လေးကနေစတင်ပြီးတော့ပြောကြည့်ရအောင်အခါတစ်ပါးမှာဘုရားရှင်ကိုရုံးမြတ်ကြီးကပိလဝပြည်နေကြောတာကြောင့်ကြောင်းတိုက်တော်မှာသတင်းသုံးတော်မူနေတော့တခုသောညနေခင်းမှာရဟန်းတန်ဃာတွေချမ်းရံပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားနေကြောတာကြောင့်ကြောင်းတိုက်တော်ထဲမှာဇင်းညံကြွားတော်မူတယ် အဲ့လိုဇင်းညံကြွားတော်မူရင်းနဲ့နေရာတနေရာကိုကြည့်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားပြုံးတော်မူတဲ့အဲ့လိုမြတ်စွာဘုရားပြုံးတော်မူတဲ့အချိန်မှာမြတ်စွာဘုရားရဲ့သွားတော်၄၀ဆွဲတော်၄၀ကနေဖြူဝင်းတဲ့ဩဒါတရောင်ကြီးတွေဟာလျှက်စီးလက်တလို့ဝင်းငနေဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့နောက်တော်ဘာကပါလာတဲ့ရှင်အာနန္ဒမထေရမြတ်ကမြတ်စွာဘုရားပြုံးတော်မူတယ်ဆိုတာကိုသိတဲ့အတွက်ကြောင့် မြတ်စွာဘုရားပြုံးနေဆိုတာအကြောင်းပဲပြုံးရုံထုံးစာမရှိဘူးဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားဘာကြောင့်ပြုံးတော်မူရသလဲဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားကိုပြုံးခြင်းရဲ့အကြောင်းကိုမေးမြန်းလျှောက်ထားတယ်အဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကအာနန္ဒာတဲ့ဟောဒီနေရာမှာငါဘုရားလောင်းတတော်ကတစ်ချိန်လုံးကအလွန်တရာမှပြင်းထန်တဲ့အကျင့်မြတ်ကိုကျင့်ခဲ့တယ်ယတိသူတော်ဇင်တစ်ပါးဖြစ်ခဲ့ဘူးလေလို့အဲ့လိုမြတ်စွာဘုရားကစကား
ยศว่าพี่จริงก็เรื่องจริงเออเราเลยอ่ะยินทันสว่าจิมยังกูจินตงเกเรเอริยเดียตุโรจินทบ้านยังกูหัวใจเราไม่บ้าลูกต้องมันเนี่ยด้วยจังเอริยี่ยอดายงจังได้ตัวมาเยสว่าพี่ฮะที่กันนั้นจะเดียที่ธนาคุ้มเกล้าเราอุจินโดตะคุดอบว่าพี่ลองตัวว่างี้ฮะลุงที่ยามาฉันได้ตัดที่มีอยู่มาลูกตัวบีรับเสร็จมวยพ่อหลายคำมาอาตาจีเอ็งเงี้ยมีอะไรด้วยจัง มีบารีก็กันหน้าตัวตาลุนั่นไม่ปีเลยกันหน้าสุดไม่โดนอยู่โดนลุได้เบียร์มองเมย์มองอยู่เนาะแล้วเนี่ยพยายามลองอายุยาวหลายเรื่องมาไอ้น้องในบารีจะตาลีตมีเรียดีลุงเนี่ยอุจินโดกล้าจ้าหลายเรื่องมาบีบานับบ้าเสียใจน้องเสียงกวนลุงในใจยาวที่แล้วมีบารีกวนลุงในใจยาวตัวเรา ที่มีด้านสุดไปใช้ในอุตสาหกรรมสีดีกว่าวันวันปีเราถึงได้ไปจ่ายเลยปัญหาสูงลุจีเรศราชีเลยอุตสาหกรรมสีก็ไปใช้บุยันจีมาลังกูไอ้ที่ปัญหาสูงลุจีเรก็ไปใช้บุอวบวบกูเส้นเสียนเด็กกว่าเดี๋ยวจะอัมมาดาปีเราพยายามลองตัวกลางดีกว่ายาวลาปีเราจะงจ่ายยาเลยเจ้าจ่ายยาเลยเสียนตาที่พิเศษที่พิเศษเด็กก็เสียนตาเย่พักเก็บกับปัญหาเรื่องอุตสาหกรรมสีดี
ဒီပစ္စည်းတွေကတော့မိခင်ဘက်ကပါလာခဲ့တဲ့ဥစ္စာပစ္စည်းတွေလို့ဥစ္စာပစ္စည်းတွေကိုစဉ်းစားရတဲ့တကွာတင်ပြကြအဲ့ဒါကိုဘုရားလုံးတော်ကဘာနားထောင်ရင်ကြည်ရင်တယ်ဘာတွေတွေးမိလဲဆိုတော့ဩငါဘုံငါဘွားငါမိဘများဟာဥစ္စာပစ္စည်းတွေကိုရှာယုံမဲရှာသွားကြတာသူတို့ရဲ့နောက်ကိုပါအောင်ယူမသွားကြပါလားစဉ်းစားတာလေးကရိုးတော်ရိုးရိုးလေးပါနော်ညာသွားဖြစ်ဒီကတော့မတို့ဦးဇင်းတို့လည်းပဲ နေသည်မဆိုများသည်မဆိုဥစ္စာပစ္စည်းတွေကိုရှာတော့ရှာတော့ပဲဒါပေမဲ့တည်တဲ့အခါမှာအကုန်လုံးတော့ရှုပ်မသွားကြဘူးတုပ်မသွားကြဘူးယူမသွားကြဘူးကြံတော့ကြံနေခဲ့တာမရှိဘူးလားခုဒီမှာတော့ဥစ္စာပစ္စည်းတွေကများကြီးကြံရိပ်တာ哦အဲ့လိုစဉ်းစားရင်းနဲ့ဘုရားလုံးကငါကတော့ဟောဒီဥစ္စာပစ္စည်းတွေကိုငါရဲ့နောက်ကိုပါအောင်ယူမယ်လို့အဲ့လိုလေးစဉ်းစားအဲ့ဒီအတွေးလေးကိုအခြေခံပြီးတော့ဘုရားလုံးကအဲ့
Eri bhaya long sena re sena mu. Eri zadaka thakara ma. Tung je madan denda. Bhaya long tu rawang ye duhi tung miu bo. Ara ka de karma ro unyo duhi aloma. Madazia kaun ne ne tara shi de. Bhaya long wa bari duhi ro. Number de. Pansai mu ne patte biro bhaya long wa duhi chi de. Pansai mu sura de karma ro unyo lebe. Name ပိုင်ဆိုင်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘုရားလောင်းကဘလို့စဉ်းစားလဲဆိုတော့ပင်စံတံဝေဒနံတရတနာဘာဝေနံနိဒါရတ္တဣမတ္တဒဏ္ဍတ္တဒါနန္နာမသာရောပိုင်ဆိုင်မှုဝဝလို့ဆိုတယ်ဟောဒီဥစ္စာပစ္စည်းတွေဟာရေမင်းမင်းကိုယ်သူမချစ်မနစ်သက်သောသူလို့ဆိုတယ်ရန်သူမျိုး၅ပါးကဖြည့်ဆည်းမယ်ဆိုရင်လွယ်လွယ်လေးပစ္စည်းသွားနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်တကယ်တံဖို့ရှိတဲ့အရာများမဟုတ်ကြဘူးတဲ့ဒါ
အနေထားကိုအဓိကရည်ညွှန်းတာ။အရှင်ကဒီအချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိတ်ထဲမှာတခုတွေးမိတာလေးရှိတယ်။ပိုင်ဆိုင်မှုကဘလောက်မသေးချာမရေရာလဲဆိုလို့ရှိရင်တခိုးတယောက်ကကိုရှာဖွေစုဆောင်းထားတဲ့ဥစ္စာပစ္စည်းတွေကိုကိုမသိအောင်ယူလိုက်ယုံကလေးနဲ့အဲ့ဒါဟာကိုဥစ္စာမဟုတ်တော့ဘူး။တေချာစဉ်းစားကြည့်။ကိုမသိအောင်ယူလိုက်ယုံကလေးနဲ့ကိုဥစ္စာမဟုတ်တော့ဘူး။တချို့ဆိုရင်ဒီဥစ္စာပစ္စည်းကိုရခြင်းလို့ကိုယ့်ကိုအသက်ကိုအန္တရာယ်ကိုရန်ရှာတာတောင်ရှိသေးတယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်ပိုင်ဆိုင်မှုရဲ့အနှစ်သာရကင်းမဲ့ပုံကိုမြင်ဖို့ဘုရားလောင်းကဘာကိုထောက်ပြလဲရန်သူမျိုး၅ပါးကဖြည့်ဆည်းမဲ့ဆိုရင်လွယ်လွယ်လေးပစ္စည်းနိုင်လေတဲ့အဲ့ဒါကိုဦးဇင်းကနည်းနည်းလေးပိတ္တတို့တွေးစရာလေးတစ်ခုပြောခြင်းသေးတယ်ကံကောင်းလုံးလို့ရေမီမင်းခိုးသူမချင်းမနဲ့တက်တော်သူရန်သူမျိုး၅ပါးကကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာပစ္စည်းတွေကိုမဖြည့်ဆည်းဘူးဆိုအောင်တောင်မှရှင်သင်မှုပျက်စီးပြီဆိုတဲ့အချိန်မှာကိုယ့်ရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုကလည်းပျက်စီးတာပဲအဲ့ဒီအချက်ကိုတော့ဦးဇင်းတို့ဘယ်လိုမှရှောင်လို့မရဘူးဒါလေးကိုသေချာလေးစဉ်းစားသိခြင်းပိုင်ဆိုင်မှုဆိုတာရှင်သင်မှုပေါ်မှာအဓိကမူတည်နေတာလူတွေကအဲ့ဒီအချက်ကိုသိပြီးတော့မတွေးမိကြဘူးလို့ထင်တယ်ဆိုကြပါစို့ကိုကနောက်10နှစ်နေရင်သေမယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုဝါဝါက10နှစ်ပဲလေဟုတ်တယ်မဟုတ်လား10နှစ်ပြီးတာနဲ့အဲ့ဒါတွေနဲ့ကိုယ်နဲ့ဘာမှမဆိုင်တော့ဘူးကိုယ်တလာနေရင်သေမယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုဘဝဟာတလာပဲတလာပြီးတာနဲ့ပြီးပြီနားလေဖို့လိုတယ်နော်ရှင်သန်မှုပျက်စီးတာနဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုလည်းပျက်စီးတယ်အဲ့လိုဆိုရင်ဆက်ပြီးတော့စဉ်းစားရှင်သန်မှုကဘလောက်ကြာကြာရှင်သန်ခွင့်ရလိမ့်မလဲလို့တိကျတဲ့ရေရတဲ့သတ်မှတ်ချက်ရှိသလားရှင်သန်မှုကအမှားကန်ချက်မရှိဘူးနော်ရှင်သန်မှုအမှားကန်ချက်မရှိဘူးဆိုတာကိုစိတ်ထဲကပိုင်ပိုင်နိုင်နေနားလေဖို့လိုတယ်ငါရဲ့ရှင်သန်မှုဆိုတာဘလောက်ကြာကြာရှင်သန်ရလိမ့်မယ်လို့ဆိုတာဘယ်သူမှမသိဘူးမြေအိုးတစ်လုံးရဲ့တက်တန်းဟာဘလောက်ကြာလိမ့်မလို့တတ်မလို့မရသလိုပဲရှင်သန်မှုရဲ့အနေအထားဟာဘလောက်ကြာကြာလို့ဘယ်သူမှပြောလို့မရအောင်အဲ့လိုဆိုရင်ရှင်သန်မှုကပြောလို့မရဘူးဆိုရင်ပိုင်ဆိုင်မှုကလည်းပြောလို့မရဘူးလို့ဖြစ်သွားတာပဲရှင်သန်မှုကအမကန်ချက်မရှိဘူးအချိန်မရွေးပြည့်နိုင်တယ်ဆိုရင်ပိုင်ဆိုင်မှုကလည်းအမကန်ချက်မရှိတော့ဘူးနော်နားလည်ဖို့လိုတယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်ဘုရားလောင်းကပစ္စည်းဥစ္စာဆိုတာထင်လောက်ကြီးတန်ဖိုးရှိတာမဟုတ်ဘူးအကြောင်းပြချက်ကပါလေဖြည့်စည်းမဲ့အရာနဲ့တွေ့ရင်လွယ်လွယ်လေးပြည့်စည်းသွားနိုင်လို့အ
Again, you have seen me, Yamashiga, who so owned Dama, Kanago, Yasibi, Sudan, by Samu Wawadi, go to the dog, Yasito, Amaro, Niyama, Jan Yamebo, no. Nale will do, hola. Davi Melu, oh, Adi Davi Melu, Lega, Senna, Yashi. Yasiozara, and Nidada, Mashibulo, Sonyado, Leve. Eddie Bisioza, Jambu Bido, Sonlo, Ludam, Pigam, we may Yame, so you know. Eddie Dana, Kamudi, Alone Diamat, Nidada, she did, Dambu, she did, Yapshatuari. A dwell likely to Dujia, no? Pine Sai Moon and Sonlo Moo, a dwell likely to Senna. Pine Sai Moo, a chain whip, Jesse Nightly. Tajam, but Jesse the Gamma, Sonlo Mugulip, she on Lone Nine. Eddie, a Nimishi Bush, a Pine Sai Murega, a Nishi Yalego, Yala Ya Yavdua, a little pure. Then he paid the Vandra Rano Lungari Nale on Pioame Sue. Sonlo Moo, my barre, Pine Sai Moody, Dambu Mishi, Ulo Tilone, Nale Bushi. Mere met the indame, but all mamma be which way, raha, dumbo machine. Hoyella. Tajam be the bondering on a pair long to eat it, but a ma a dweeble. To dear do it a dweeble, poo beetle, mien dwale. They are the pivian and mien dwale. To dear do a bad dweller, so long. Dikanane, but the beetle, do it. Pine sign will beetle, canago yawla, no? Canago ne, but the beetle, do below dweller, to dweeble, only go below, madame dentale. But who and Aradana Bawina, Nidara, the Imada, Kanada, Tila Namada, Rore? To do Gogo Yashi Dare, Tikana Sora. But who Rogan and Yabian Lazra, the Yoga, Woodenaru, Nidaradana Bawina, Mir and Sessan, Patta Nidi Pijan, Nidara, Nidara, Amiado, Imada, Kanada, Ikanago, Aravoi, Taronama, Nidara, Midiga, Tila, Gojin, they are deed. A toy like Lisena. The Garamado, you know, Tikana, Goji, or Yan Dambo Tajare. A yamale accounting yare. Pialongado, Dambu Mishi, a commo, bull, mieno mure. Kailone, a chambiaje bar, you know. Kanago, Dambu Mishi, bull, a chambet that the Biora Maho, Tuma, Kailone, chambiaje bar, Eraga Valley. But who rogan and Aradana Bawina? Kayaka de Metadare, Yoga, Widenane, and Yere, but then they lure it. Dinia Mausino. Sayon Sigan, Aniyama, Ohe, Ni Yunyama, Kanaguji, O Yoga, Nixon, Navy, Lotion, Lone, or Dagama, Pizzo, Navy. Nagula be do to Dama, yes, of your hot headed than a little cushide. The Kanamia, Gogo, neither Taina, Shiva, the Luwinkangemesh, Eddie Pogua, my Melova. Muhu Dambi Araujan, give me Nedara Bala. Imankaram, Imankayam, Priharan, Domu, Dambi, Araujan, Kimin Yadara Balea. Dilu Akayaka de Kanago, Yimugo, Yasang Niajene. Gugu go to Kanala, Kauna, Kauni, Lupiomesu, Era, Tikanaya, Jango, Amanga, Matijan, Sure, Matimu, my memu, Jang, Lupiora, Suluraga, the Kalamadu Yadare Kana, the Kanali down, Kauni, the Womho Pulupiora. Low and Shinshin Lenny, Kauni Resura, Aloma Shah Raga, the Dee Gima Dina, Sujamazo, Kokanago, Leo, three lace Igila. A semibirali, the Mumo, the Mulido, Shire. No, Shara, Lilip, Shim, Shimme, no, Ida, Lilip, Shim, Shimme, Nyana, Lilip, Shim, Shimme. Qua automatic, Miram Pianida, so the two injured at the Ibido, Matin Shahu Shin. Taja Ujino Sarega. Semibimu doka wudenago, idiabo pony. What mere pianina? Tajam Lunga lady. Kana had the Kanamia down counted the woman she woos to the Didi the Nago, let with Jaja Nale and Nambu using an inner jam beijing. Sanga mini lo, Nene lima, Matlupene, Tatare dandy, Nichila. Kanago gab a loser body, Piala the Lesurago, do ya leave me? But low a low ship the Lesurago, do ya leave me? Yalo go bevao, and young low ship bevao. Miaji lame, no? Tajam Yasua Biaga, the Canali, Kaune Lu, the Kanamia, Kaune Lu, Yoga Mesuin, no Arabale, my lord. The Garamat Ujino de Riga, Eddie the Bogo Nabre, the Kajo, Jamai Livali, the only young Bia Vishu. Ah, didn't it go on so good? Nene Chibido don't wink at the Kanamia wink on his way, no, my lulu, Jora, no? Kuavale, Nene Chibido don't wink at it, no? Tajam Piano to the Vangia, Kanago, who do the end of the worry, ten tadalu, a calm hope. Jang Jajaga, Jogari, Amira, Shinero. Tabi Melo
ကျောကနေ့ဆက်ခြင်းကြောင့်အနှစ်သာရကင်းမဲ့တယ်လို့ဆိုတဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ကိုပဲအရင်ပြုပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ကိုယ့်ရဲ့ကာယကံမှုဝစီကံမှုကိုဖြူစင်တန်ရှင်းအပြည့်ကင်းအောင်ထိမ့်သိမ့်နိုင်မယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒါအလွန်တရာမှတန်ဖိုးရှိတဲ့တီလဆိုတဲ့အနှစ်သာရကိုရတယ်။ရိုးရိုးလေးပြောရရင်တော့ကိုကျင်းတီလမပါတဲ့ခန္ဓာဟာအနှစ်မဲ့တယ်။ကိုကျင်းတီလပါမှဒီခန္ဓာဟာအနှစ
nyaji. Dah tadi ya dua dek dua jadu pu biru nenek dua dek. Dah jumpu biru ayong saji ya. Tadi ya tu dua dek dua gapan yang pada biru dua le jadu. Sintam mulu sude ziwita ne pada biru dua lah. Taka nale bu nenek ket. Di kalau malu jinu bawa mati cing biru cing. Tenai biru tenai. Tiada biru ya telah biru lah tenai biru tenai. Mewah di kasar biru di sumpit dan orang di thay ni ada ko balu koro. Sintam ni de. Mesti mahu siapa aku, hula. Eri sendamu go tua tuai mana? Sendamu ne pada biru pialong abelu tuai le. Naisa di tabawi na abe na pilan ato ima da ziwida da bawana nama darol. Sendamu sura putu dentar tawari tiandah dulu dambu siri ayat aku mahu kure. Sendamu go dambu olah le. Aku jodoh di sendamu go yang go ber dambu darah dalib jasi mau yang go caut. Hodam hula. Sintamu kok yang dambu dah, no? Tuah sintamu kok dambu mesti bulu piao ni. Sintamu ada dambu mesti bulu piao udah tu mah kain lu nek jam jaja si de. Ada apa leh cero? Anisa di tabawi na abe na pilih na thor. Anisa di tabawi na. Anisa asal si tu makau ne tabawa dia tu ha. Abe na pilih na thor. Amiran anisa ni de tu jang. Abe na sura segali wat ter. Abe na sura amiran lu di bejang. Di kalau mana ujian ujian yang dah mugo, mesti mien mu anisa sahre, makau ni diari ka barero, mienya anisa ni. Mesti mien mu wah yang dah mugo anisa deh suradego, lalu caca nale bolol le. How deh, belu bawa mui ne be siya siya, pi dua raji be ujian ujian tinggal lu mian. Belau si deng caca bawa li be jare be piu piu, apa dua lu, pi dua yo. Di caca ni ano? Tahu lalu itu caca dungel ini nenek itu emion, twitter on, cing ini nengkap biru ujian jojin. Sejak masa itu menerima toto ko sembji kerja mengajar lari di cakar lari di, dekat dua jong lari kat dekat ko sedang caca kau nak buat jenis yang lari lu menerima sih kerja sejak masa itu, rata ini sih dia lah. Sehingga jina, di luar biar apa ni? Kau sedang caca macam caca jina di sisi macam jina di sisi buang apa mana biar ini. Tak jumpa orang tu lewat ni ya sejuk mah. Sinta mudi, mesti mian muda lezat ni sendiri lah. Tak jumpa tu di dalam mesti udah aduh pih tahu tu. Tu dor, adi tu dor lego tu di dah, no? Di sinta ni ada kai dengan lima. Di bawah ya jumpa di kanan ya jumpa memang gangan tiang mian, cusa atau cendol sura bawa nadi agaroh, alamat dalam mesti ini. Bawa nasura. Di kanan ya makau ni tu bawa aku makau mulu aman ganti yang cuci ada lumba aku bawa nalu pula, no? Makau naku makau mulu tiada tiada bawa napa, hula? Dari yang ada nari makat ni dari aku mianji. Sebentar ni ada aku makau mulu tu makau naku makau mulu tiada aku lo kau ni. Bawa aku dambu mesiu tu tu dambu mesi dia bawa aku dambu mesi mulu tiada tiada aku dambu si dia. Nale boleh le, no. Rabi alam senarai aduji bener cedok. Tahu ngan, no. Bayi saya mune pada biru aduji le, kanane pada biru aduji le, senda mune pada biru aduji le. Bayi saya mugo ni kemeri lo mien le, cakap jaga yang demi orang abah biasi yang lolo li biasi nai lo. Tadi orang demo si le, ni si le, sunlo mu, luar mu, pegang mu sudah go, tuju nai bo, lo ame bo. Kanago boleh demo si le lo bermien le, cakap jaga jaga hari terlepas ni si nai lo, pada demo mien si nai lo. Tuh tu kujen di lah sura ni dah ragu tu yunai mesyuarat ni sihir tu bawa jalan itu. Sebentar mu boleh dah mu mesti bulu piore jangan jaga kawan le. Madi mien mu ya ni semua mu mien dah kaya lo. Tuh tu di madi mien lah bawa madi mien bulu ti mesyuarat le papi tu lo. Dah mu sihir jago jalan itu. Nale ya no. Elu pialang awak sebentar biro. Sumpah jaga kau kaya mama cari bah sumpah jaga le sura. Di bahasa ini mian pada demiari, alam itu thagai biru, sungai biru, ngahi muda wen biru, jadi wedomai. Ada agung thagai ramai.
Yisiyo sa le tha gere, mida su le tha gere, swimyo le le tha gere, akong longo tha gere. Tathya kao na go, shafu ima lo dha go tha gere, lo tiro lebe na le po lo me, no? Arane bhyaya longa hi muanda yao bhi shura, tutu pyo ja vaso, alom jim yin tandan, chien dung ne dwe jang, kone ya dwe ma be, zhan bing yin go yare, yate tu ro zin da vab shet. Adi bwa dunga bhyaya long tura gong yiya, alom diya ma, chien bhyin tandan mo re re. Tepen yi tepen go tuwa, ami piu piro ne re. Adi tepen, tira chima, diho saare, buone chima, buone go saare, di buone mishi hu shun, ajwen nu liri go saare, ajwen nu mishi hu shun, ajwen chan li go saare. Dibin tepen go tuwa, tuwa piro saare dao mishi hu re. Loma chu chiang kao ba re, jen go jen re. Ata wu zenga go na le talo le tuji re. Sawe ni yi ne patta biro, a chen mu makha nai mu sure a tibe miu lu le, na le nai ne. Di kao ne zandiyan li guba wunzaan biro duwa a chen mi ne jen na. Ta yong chep yu biro sara lao ti guba, khanda gu adwa tu a chen mi bhe jen gu, shen tan yong lao pa tu ne me bo na. A wu adwa le a chen mi bhe nai mu, a sa adwa le a chen mi bhe nai mu, ni yi adwa le a chen mi bhe nai mu. Mati yong li, kao ne alo gali gu, lo lu ya yong li ba tu ga ne to ha. Chuchan chuitare so da go, adi adibe li, adi shudang liya ni miyanda po lo le. Kuta gala maru ujian do. Beman senye ni dari ha. Ma lo ad dari go, lo ad de ten biro. Ma son nai, ma lo nai lo. Ada po biro, beman senye ni ha. Da gala maru ujian do ye buwa ma, apu ri miyaji si. Ada ka nyang ap jore sa ka. Loba ka ap jore sa ka, apu biro ma ma bahu tu amyedan lo ni la. Loba ka amyedan lo acha jiwe pya. Nyanga ma apu wopya, daga apu, daga dege melu hulu. Nyanga ma tih naik na. Haula, kubiya langa baale. Lung chuchan chuida swapshin, sanggube wensa biru ni. Nyato jingube jin. Etalo bimien tanda jine kajiro babshi dung suru, di jine sing tadiga, tawringna nabji titong yai kadiri. Ang ozi hai no, sida ye, no, swan tadiri suru, nyasine memiya bimelu yai kadiri naik na. Ada zaman tu, zaman yang apa yang orang di luar China dah tu tiada mienya. Sila wanzare. Pablo dia dekat di luar bimian tanah China tu le. Macam mana aku tu menerima aku. Senanya tu nenek dong suing la de, bah suing la de sura. Ngan ni aku mian nyoman biru dia dekat di luar bimian China tu lah. Nenek dah ini tu ada orang nak jaga ni cakap. Ada yang mulu belu, si dia ni belu jiwa je ni dia cingu cingu dah leh lo tibu adua, sungguh macam sudah, eh pialong di gua jauh lari dek. Jauh lada dua si ani malah gua pungsu gua su naga ni lah. Ada pialong adu gua coba biro thai ni dek ni thamiu. Ada pialong gua mien dek kajero tu ye jiwa je kan ni pialong tua. Lada ngaro belu jiwa je ni dia cingu cingu dah leh lo sungguh macam sudah lah. Mien nama si gua belu pialong tua leh sudah. Hari jadi ngadu saya dua orang jolo sih, saya berdua bertemian tengah malam, dama mau saya bertemian tuli malam, arah itu tijen. Arah yang malu pelayan saya dua musim musim sudah utia, tu kata ada bau jodoh. Kanau ada yang puri do, kanam bungsi di bosan, kanai bumi berita demi nama siapa mana do biar, dah tu jauh sudah kata. Ribaya bapio dong sudah, kanai bumi berita demi. Alam mereka mibo mandi biru. Kena bungsi di bosan. Alam mereka ada gosan ini. Kena udah yang puri do. Alam mereka hari luti aku. Nama siapa mana do biru. Masih dega belu mana dulu melayu. Mereka ni aman ni. Mereka ada gosan biru. Alam mereka luti aku. Ngah macai bu mau ne lu biru. Laga lah biru. No. Ini tunggu cara kerja biru langga. Zambinyan shi de dwe jang, lehme jibe ne da ta cha me me lo ti e de. Ti de dwe jang, piyala ngale, gata de vau yu bito ta cha me ye abyo gu piyan tong piyan de. Na gan no da za ta ho di an do ta ro hi bjama no. Shatamay papa ni kama ni ta wi gan no tu zong piti. Tu zong piti sura tu za ye shen ta khen le, no ta cha me ngu si nyo nao. Ta cha me ne. Na gan no da za ta ho di. Boyan jibyan di meni dhani di lugu lu me lu piyo lu miya wude. Ando daro yi bje manno, adwe ma sikta di kao me, sikta na lu ngong si me chuen, eri poko wu tudo gong lu be piyo wa maa le. Tu piyo da lega, ni da da si la le, no?
အပေါ်ယံကြီးပြားလေးမဲနေတာနဲ့ဒီလူကလူမဲမဟုတ်ဘူးအတွင်းမှာစိတ်ကောင်းတဲ့လုံကောင်းရှိမဲတိလာသမားတွေပညာရှိမဲဆိုရင်သူဟာပါလေသူတော်ကောင်းတာဖြစ်တယ်ဆရာသမိန်ပါပါဏိကမ္မဏိတာဝေကံတော်သူ့စုံပတိမဟုတ်တာတွေလုပ်တယ်မမှန်တာတွေပြောတယ်မကောင်းတာတွေတွေးတယ်အဲ့ဒါလိုမကောင်းမှုမှမွေးလျော်နှိမ့်ချပြောပိုင်းနေပြီးဆိုမှဒါနဲ့အဲ့ဒီလူကိုတကယ်လူမဲလို့ပြောရမှာခွေးကြပြောပုံလေးအနှစ
see them are gone near the body of Shida, but gone near the body of Shida, was in Yona, Hola. A boy and Lim made it and a Lume Mahopu, see gone along on she and to the Ram Shede. But gone out, he looked him, you only do any, my dear Lua, to get Lume Shetwa. Yes, what we are already did the Nadi, lay Shivari. Can not Becca, Doga Becca, can not Becca's, and many did they are a soup. Akuduri was in Yona. Doga Becca's, and a few in it they are a soup.Kuduk Amurigo, Jinyon, Hola, the Mere Sura Makaunago, Kuzabjuri, Pure Sura Kaunago, Kuzabjuri. The early look onago goes up Jure, Makaunago goes up Jure, Pure Mere Sura, together as Yabo Mamudira, oh, Bebo Mamudira, Sapo Mamudira. Save Shuri and Pure, save May and Mere, but no. The Vialam Jubia Zaga, and the other Yamishi Hula, she and no. The Jamming Alebe, Lunian Jire Boko Valley.ပြဒနာတထောင်လောက်ကိုတဲ့တပြိုင်တည်းမေးတပြိုင်တည်းတောင်ရှိနိုင်နေတဲ့ညာရန်ကြီးတဲ့တရားမင်းဆိုတာဒါကြောင့်ဘုရားလုံးဖြေလိုက်တဲ့ပြောလိုက်တဲ့ဒီစကားရဲ့အတိတ်နဲ့ကိုသူကောင်းကောင်းနားလေတယ်အရန်တန်ဖို့ရှိတယ်ဆိုတာသိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူစိတ်ထဲမှာဘုရားလုံးကိုအလွန်သဘောကျသွားတယ်သဘောကျသွားတဲ့သူဘာပြောတော့ဘာရွှေဆိုတော့ဣဒ္ဓသမိန်တိသူ့နဘီတိပတိရူပိသူ့ဘာတိတိဝရံဇမနာ
Lama terbawa cara cawan jauh side, hode bono, segala yang kau ni. Taja mulut tengye side mah lola tangda ni dari bahasi le. Eri lola tangda jago piwa orang apa sih biwa me cai desu go tau mah. Biarlah go sube lah. Lojena go apa sih biwa me. Siapa na jaja na go noga ni pun ya biro biolai pa. Elu biore kajero biarlah go senarai. Dia dia kan tu dia ko jauh lara. Belu juga jenis dia cengko jenis itu sudah ko tiga jenis jauh lara sudah itu nale. Tapi yang tu ya sesiapa nari ha belu tu bosi dia. Jadi apa tu bahari pi cene tu bahari jaja cene sudah ko piala nga. Sesiapa ni lepi orang lepas sudah ni mah tebiro piala cene. Hau lah. Tapi yang mulu piala nga sulim juga tapi yang ni teh down ni. Sulim juga down ya. Lim juga down. Bukan si me adoh daga tawa buda na mitra. Tunai koran, tunai dohda, nai loba, udih madanno. Ni dunia mabikin kami, ini mesudu rawari. Tetapi ini, ngalu je nang apsi je nang apsi yang jauh, lubi mesudu je, ngalimiu lau jaje ni. Adi limiu apa hari leh sura? Tunai koran, amya kene ludah dia apsi je ni, amya kene ludah dia apsi biasi, amya sura bidro tiba, hula. Tu ya cuma hari ni pada biru, mian hari ni pada biru, cah hari ni pada biru. Si dia mah sama cina mana, si sian lah orang lewat jatuh naga mencibu, tapi me si dia mah pipi lelele mencibu. Kamnya mian, kaya kaya ni dia, tapi dia ni gua lu koro, mian, hula. Adi mian gua tu mencai bu, tapi adi mian mesir dia, mian gini lu dia, cichen eh, tapi ya jenis pertama su, tu dia su gua bahagia lo. Tu ni doa. Doa kene ludah dia oleh si bayasi. Doa saudara di ni amat pimpin dalam pangkuan ini dalamnya gue jiwa lah. Mereka saudara doa anu dah baku tu biar doa kah doa abian lah. Ini pimpin dalam doa halewe. Lalu dia amat cuma gue si si dia pulang buk pemam muri gue si si dia dah jang tu dah gue macai gue dah jang doa kene ludah dia si bayasi. Dan abah ni tahun esok. Nampak dong jadu tu bab biar. Nain loba, loba kini ludah dia oleh si biasi. Hua lojen dia lojen, hua jajen dia jajen. Loba tegaya aji dia ludah apsi kudu mendit tepu, no? Loba kini ludah apsi biasi. No, nama lihat awak nesuga. Nid niha, cecen kini ludah dia oleh si biasi. Di kalmaru ujian aku tu dengan terwariha. Tapi si demi jam jam soye poma, cecen sudah si dene. Nampuai tajar dari mesiu lah, siapa?
Eri cecen dia halabe, alun dia mah pulau ni show tu dia, nau sedua suju mian suan si dia. Tajam tuha cecen gua macai, tajam cecen kene luda dia apa sebaya si. Suben dia mewah tau nombia, le mewah tau le. Alu suli mewah tau ne kama, tajam enga, alun dia mah lima panet dia pogo rupiah me. Di suli mewah dekatan aku pinai nama ho. Tapi tuha di si suli mewah gua pinai nama gua pinai mulu gua pioh. Tu yang nak jaga, mereka ni berthala. Tujuh dia orang yang dalam apa sih ni? Amnya dia dua hari, lima hari, cecen ni. Orang cari tujuh dia orang kengkau tu orang lupa itu yang mana, biar mana. Tapi zaman ini ni, pandi lupa sih dekisah mew, mahu tu. Tu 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 orang lom lui lelap, ogup sih dek dua orang. Tu mabih ni nak, mabih ni mulu, mabih aku. Tu bahaya le sih orang, mereka ni berthu, biar le. Enak orang urusan tu baca, mera sih orang baru mera tu. Tijen lo mera, hodam mula. Tijen le sura, ti sura, yang dambu jia nyambian nyam. Tijen le sura, ti gua yajen. Tak alun dambu si dia sih ni dah dekhu. Yang ni orang apa pun dah hobi, nak pelai mei sura, tu apa jine ada di dalam jauh je jadi le, hula. Tijen si sura, alun dia mah dambu si le. Kau tu jamai ngapa le? Tijen, bahdi jen le. Mereka na tua. Kini kau dewa, doa dewa, lobi tanah sab zaman. Adi nama tuan pada di dalam ekahi posisi doa. Asyiknya dia ngam biza meyasi. Dengan aku, amya kini ni, doa kini ni, loba kini ni, cecen kini ni lu pior ini. Ini amya ini doa, ini loba, ini cecen mah bahab jadi amya si ni lu tengah ini dia lim yoga ni kengwa jangan raro nak. Alum mera deh pokulu suha mana. Hudeli, pialonga, amye ye, doa ye, lawa ye, cici ye, kini ni lu tuh pialau. Kini ni suraya sama kaum lu bo. Ada tuh maybe blue makaum naru lu mina. Adi dia limu ma bahab je si le. Sejamai gua yang jitu tenen ni, aku tuh melu pialonga pialau ma. Adi dia limu ye, abje gua pialau ma, no. Amye ye, doa ye, lawa ye, cici ye, adi dia limu ye, abje gua pialau ma. Ada betul ujung lu, abji wa sih wan dah tenen lu ujung aten. Abu loro, ini dia limau lom cedu ye tanda ma asyam besi ni ni, apa? Kau tanda ma si ni dia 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 tapi aku nale tahu malu ulah. Amnya yo doa yo lawa yo cecen yo abi wa si mana ulah si ni. Kau ma yoga tu kus, ini dia sujud masuk di yoga kapalau di sunai ni, belu kau ma jauh me, yoga ni pada dari aku ini roti thay macam mula. Nanti yang kapal bawa ni, ini yoga ni tu ya mahve, apa mula? Elu be ujinu amye ye doa ye lawa ye cicin ye dah yoga tu boleh dikah nama suekane dah walau di sunai nere sura ujinu tiba malu la. Ada solusi eri yoga ku piang kuzabu do ujinu nilan sama pihen cuzame bo. Nale bolur no. Taja amye ye doa ye lawa ye cicin ye di dia limu ye makau ne ece abian nasari ku ujinu nale on cuzaya me. Ada piyalong bolu piu piam le. Permau zong amye ye abian ku sam piol. Abohu dewa, bahu hodi, wudi dzo, akan dzo, adengi bahu bayat do, datama koran narosi. Dzo doli malare katali dega, tapi jalan lo, ngerongan jadah, ngerongan jadah lo ku sosos juga, ada lese cuma jadah le, paham apa ya? Tapi ngerong kau dah lah kau, cima biasa ni lah, tapi meluaiu. Abohu dewa bohu hodi wudi dzo akan dzo adengi bahu bayat do tadama koran narosi. Jami ini amya sura belu dewa si le sura upyo mehir. Akan dzo tiba kanjen yang sedo. Amya ku sabiro ajaun siapa. Amya sura tiba kan lup sedar. Di kanan ye amya mepsi pujur le dewa ku nale ya mana. Ku jodoh amya rane pada biro cara rane pada biro di kan gua yan ne. Di kamu apa laut ini ada ni, lama tu tu tuan ni dah buat kuat jari ane seitu, kau la laut dah mau dewu, senaji, cium macam ada, bapa macam ada, mien kau sih kau apa sih ni, tu ni bi, kau bawa langsung orang langsung no be, mien tengok mien biru tu mien apa, hula, ada ni pada biru, sih dia bola ada biru mana, mahabori mien so ibu biru segali, tu bocah, dana sudah biar sisi mah lulu ya. Lukanya lulu si mah lulu yang ada.
ยิ่งสิ่งเลวๆลุลุบเสด็จตีลาสุดาก็ใจเดือดร้อนสังสีลุยยาตีขังมือขันดีสุดเลยเดียร์ก็รอโกบมาเนาะสก้าลาเรลุสีมาตีขังลุยยาตาจังสก้าเรลุสีมาตีขังมือสุดเลยเช่นนั้นสก้าเรลุสีตีขังมือสุดเลยแต่มือสีเดือดร้อนเดียร์เชื่อลุไม่เอาตาจังเสียงไม่เบี้ยมือเดือดร้อนทาร์เดพูเนาะจุดว่าเสียงไม่เบี้ยมือส่วนยังกันสุลุดุยทารุอ้อมไปทันอะไร ที่ขังมือสุดเลยอันนี้ตาตาก็ยาอ่อนทุยอ่ะแม่จังเดียร์ลูกมันมีมีจ้าหูหูล่ะคุณดีมาบาบิโอวีโร่ที่มันขันยังจำเสียได้เลยอันนี้สุดละที่ขันยังไม่เชื่อหูทลายบาลูเล่าไหนอันนี้สุดละไม่เชื่อหูคุณจะรู้ว่าทลายบาลูมันเล่าไหนบ้ามันทานไหนหูล่ะทลายบาลูมันเล่าไหนอะไรยังไม่รู้อันนี้เด็กกับเชียอันนี้อันนี้เชียลาบิสุอันนี้กับลูกตัวสีโร่บ่ฮู้ดัวบ่ฮู้ ดีเลยสักอันเนี่ยนี่เรื่องน้องมีอาชีพว่าอะไรแต่บ่ชีเลยเหรอมีอะไรแต่บ่สักเบี้ยเลยเนาะมีอะไรสุดาว่าอะไรแต่บ่ชีเลยเหรอเด็กเด็กอะไรเลยก็มองในลูกจังทายด้วยเนี่ยเนี่ยปั๊บเชิดโตตาเรจีเจทว่าล่ะว่าล่ะตอนนี้ล่าสุดเรามาเก้าหูเลยอาเด็กกี่บ่หูบายาโตบ่หูบายาโตเอริมีอาสิ่งนั้นลงก็ลงมาเป็นมันสิ่งกูพูดลองสิ่ง แต่จังที่บ้านเมียเชนีสันตาดาราแม่เมียฉันรู้เสพยาจีอุจจาริกาหดอะไรที่อะไรมาเป็นตัวเลยจับมาหน้าจีวัลเราใส่ตัวละสนนนายเราลูกจันลูกอะไรเด็กคณะกูก็ที่ไกลที่อากงเป็นบ้านเนี่ยเจ้าสิมุมยาตัวละก็ลองจวนนะคุณดีมาเลยพยายามมาบาดเจ็บหรือบ่หูบายาตัวหรือบ่หูสุดาลมยาตัวอุบายาตาสุดาเป็นบ้านนะยาจีเป็นบ้านเนี่ย อันนี้สุดละเอามาอุจจาระสิ่งวันตาละก็อาเด็งกีสุดละสิ่งลงนี้ก็สิ่งวันตาละอาเด็งกีสุดละกันยีเด็ดเด๋อเลยได้ไหมยะอันนี้ก็กันยีเด็ดเด๋อสุดละก็อันนี้พี่ลาบิสุอันนี้อันนี้กูอุจจาระว่าส่วนไหนเกเรส่วนไหนเกเรอันนี้อันนี้ก็เลยพี่ลาบิสุไปใจนี้เดี๋ยวสิเลยอันนี้พี่ลาบิสุอันนี้ใครอยากเข้าบ้านวิ่งไปรู้ใจมันเลยรู้อันนี้มันเทนเนาะเด็กวัยเด็กสิ่งก่อนพูดละสิ่งก่อนละก่อนละ มันก็ไม่รู้อ่านเนี่ยวจินดาผู้สุดาวสิกูไม่ชีเวเนี่ยก็บิดอ่ะแต่เมนเต็มบิดอ่ะใจดองเทิงดารามีสิบุล่ะแล้วฟ้าบุลอยากได้แค่ไหนสิก็เราอยากได้แค่ไหนงัวเราเก่าแล้วลุ่มเย่ไม่รู้มางัวเราเป็นเก่าไม่รู้จริงงัวเราเก่าแล้วลุ่มเย่ไม่รู้เปล่ามันก็ไม่รู้เปล่ามากูเรียกอะไรว่าได้จีบอ่ะไม่ได้จ้าแล้วเราไม่รู้เปล่า เขาเนี่ยสกัดเลยเขาเนี่ยได้จีจีว่าเนี่ยเมื่อตุ้มยาดองอภรณ์นี่เนี่ยเด้อเอาละสิ่งก็เนาะเขามาใจเดือดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลุ่มยาวมาเขาเนี่ยใจเฉียนใจเนี่ยละมาเขาไม่เนี่ยใจนี่ได้ยังไงสิเลยคุณดีมาเจ้าวิโนอาเต็งกีเลยเนาะใส่ตัวละที่มีพี่อะไรวะกันยินเนี่ยทั้งอุจจาระสินาจีเลยเชิดเลือดเลยว่ามันไม่หูขนาดขนาดเรียนเนี่ยเราหน้าเลยลุยยาเลยเชิดลุ่มมันไม่ละเป็นไม่มาดู น่าเลยอยากแค่ไหนนะมองในรูเด็กเลยมันไม่รู้เพี้ยนเอาละมองในรูว่าไม่ละมันไม่รู้เนาะมองในรูว่าปวดดองตรียาเลยเอาละพับเช่นนี้เราสวยนี่ฮะไอ้ที่ใส่ตัวอะไรยาตายอยู่สวยนี่เงยดีเนี่ยเราอุจจาระอุบมาเปียจริงเลยเงยดีว่าเงยดีอยู่ไม่รู้มันไม่ใจคุณเลยไม่ติดใจบ่เงยดีซะอะไรเนี่ยชาโก้อะไรเนี่ยบาทูเลยลูกเส้นอาชีพเงยดีว่า ถ้าดีอะไรสักเดียร์ยาละกูเจนเดียร์ยาละเนี่ยสาธุลูไม่ยาเดียร์ด้วยจังเงยดีก็สวยเลยเฮ้ยล่ะเจ้าจะน่ากับอะไรก็มาใจเดียร์ลูเจ้าลูไม่ยาวมาก้อนเลยใจนี่ละแล้วเอาบีเอาอย่างเดียร์อะไรเงี้ยบีเดียร์ลูไม่ใช่สานี่จ้าละนั่นเราไม่ขันได้เขาเดาหมดละก้อนเดียร์มาก้อนเดียร์สุดละก็ถ้าเดี๋ยวนี่ขนาดขนาดลูนี่ว่าลูนี่ทำออกมามูดีเลยจ้าจ้าลูกบ้านยาเราใจตัวอะไรสิเลยเฮ้ยล่ะคุณดีมาบาบิโอวีโร มีอะไรก็ยืดเดือดแต่บ่ชีเลยมีอะไรแต่บ่เรียกว่าเปียบยานเนาะที่มันขำมือจำชีเดชีลาวิชวนเลยไปลงมาปอมยาสวยเลยสิ่งนั้นลงก็ลงมาเป็นมันสีเลยกันยืดเดือดแต่บ่เลยชีเลยที่มีก็แต่ต้องมาโกรธน่ารู้สิงาไปลงมาเนี่ยแต่ลูกไม่ยาวไม่ใจผู้ละมีอะไรเปียบไปนอกจากเจ้าจะเรียกมีอะไรชีอยู่เดี๋ยวดีนั่นเรียนเทนิลูสิไม่จีดีกูเนาะมีอะไรเปียบไปยังบ่ายเปียบลามารู้ โดดาอยากจะกุลาเนาะโดดาอยากจะเอาพยาลงมาเป็นลูกพี่เราเด้อเดี๋ยวสิกลีพี่เราเสียงวันนั้นเดี๋ยวสิโดดทัดดาพรุดดาวาสะปรมาโตอันนันดาตัดดอบบันดีตัดดอดันดอตัดดาตัดปรมาตดี
do do koda tamutan do tatama do da narosi dekata kwe ne daum jo do da so da de koda tamutan do amye jang phit da ho do da so da ba jang phit da le do amye jang phit da a lo so yin pita do ko ne ne law u sin ga mat ta nai swan le ko san ji au me do da ga amye jang phit de so yin amye ga ko ba jang phit da do khona ma a phi man thwa la no pyo lai da 5 minute daum shi de do taw chaung me phit da amye ga ba jang phit da do ဒီမခံလို့ဖြစ်တာနော်ဒီမခံရဲ့အမျက်ဖြစ်မယ်အမျက်ဖြစ်ရင်ဒေါသဖြစ်မယ်သူအကြောင်းသူကြိုးသွားနေတာဒေါသဖြစ်ပြီဆိုရင်ဘာတွေဆက်ဖြစ်မလို့ဒုဋ္ဌတ္တဘုဒ္ဓဝါစာကြံထန်းတဲ့ဇာတ်တွေထွက်လာနေတယ်ဇာတ်ကတာယာနာပြောွယ်မရှိတော့ဘူးအကြာရခက်တဲ့ဇာတ်တွေထွက်လာနော်ဒေါသဖြစ်လာတာနဲ့တာယာနာပြောွယ်မရှိတော့ဘူးနုံနုံညံ့ညံ့မရှိတော့ကြံထန်းတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာဒေါသကို
ตะกาเซียนนี่ถั่วไปโลษิยดอดาไม่ปี่ได้ผู้ษิยบะลงซวยไก่ละหุเตตะกาดิตะชิอะหาโหสิทธิ์โตไปษิยอะดิโลเยเสเปนโนไอ้ญีโหลเล็ดโหลลั่นซวยดาไม่ษิวล่ะตะคุกุเนย้ายดอมาเน็ดดอมาเลตัวอะยังซะซวยล่ะพะยาลองบอกล่ะยังตีจ้ะเนาะกูสิทธิ์โตดากะตะชิหมอกูตะแม่ซุโลษิยก็บ่าดออะดิตะแม่หาโหซวยไก่ไปโหลจุลุ่นเป็ดดาดิปอกปอกชุเป็ดดาดิไม่ษิวล่ะอ้าอ้อเสียอี ခါလေးဖုံးပြောရင်းနဲ့ဖုံးဟာတချို့ဆိုလို့ရှင်ဒေါသရန်ကြီးလေဖုံးပြောရင်းနဲ့ဖုံးဟာပြောလို့မရလဲမရှိတူပြီးတော့တခါအဲ့ဖုံးကိုဘာလို့ပြတာအောက်ချုပ်ပြတာရှိဥက္ကံစားချက်ကိုဒီဖုံးကလည်းတိတာမို့တတ်မဲ့ဖုံးနဲ့တောင်တူပြီးတော့ရန်ဖြစ်စေအယူလို့တာတော့ဒေါသကလူကိုအယူလို့တာဟုတ်လားအဲ့အယူဖြစ်တဲ့တည်းတရားစဉ်းစားကြည့်အဲ့ဒါဘုရားလောင်းတိတိကျကျပြောစကားချင်းတွေထွက်လာမယ်မထိနိုင်ဘူး
Ini cuma tiada musim. Tadu dan dore. Oh jadi sahaja biar dosa. Dunia balon jaimen. Ini cuma tiada musim lusi. Tadu dan peramat di dia. Tizi dia dah sahaja dia lenda kau. Kain biru. Ini cara mah. Tadu ya hubah jadi bawa lusi alam siro. Ini tiada tuan no. Kahre luar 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 barip si gomiru. Jiwa le sosong bu biasi muri si gomir. Siung siung yau telu yau me. Akam dengan tiada kau yau cina yau tuan me. Lude luar apa yang tahun ni cuti atau apa? Hula. Alun dia mana cuma ni gup si siri suram tensha hula tensha hari. Tadi awak mesti apa ya? Si bolar ni doa aku tiga bu alun ye ciri. Budu jenis doa macam tua bulu macam siu. Si mabiran ni tuan doa tua mahwe. Ye ciri aku tiga bu. Alaku mesti apa umat bila dekusi. Shawi upadi dan koran ratah bandawa warai tamahan tarik biumi ratami kahoh itu dosenno. Siapa mian thari? Aku kelu kari warai tongaram houda mian thapa, no? Adi mian thapa mau ne luga? Di mian u teh nai ma, no? Cawte macam, aku ne uem macai aw tu kau kau mau misuin tu teh nai ame li? Hula, macai nai misuin balu macam tu kaya ma? Eh lu beri. Sipolare, jodi apsilare, doa aku. Jadi aku teh nalu mukua, teh naya me. Lainnya orang teri liu, doa naya me. Orang mati siapa? Si ni dia doa aku, lalu orang teh naya me. Enak solusi, ini lugu ngah. Jadi ring lu suri de, doa jadi ring me de. Tama jadi te mau ne lu dega doa aku mati naya me. Tama jadi te mau ne lu doa jadi ring lu mukau doa juga ini. Ya suami apa lau sekarat doa mudah leh solasi na no. Sila dia doa aku, teh nenek luka mah jatuh deh ini, hula. Bagi jatuh mau nenek luka jatuh deh mahu eraga cuci ini, cuci kain ini. Tukur, tukar malu ujung ni dia dikah nak bawa sudah bilam mama bilin lah, hula. Tukar doa tua lah bising, ujung ni balung nai mulu lo. Teh nai mulu lo, teh nai mulu sudah bilam apa pun lo, cuci dah lah. Bawa bilam ini lo. Cukai tahun ni mah bawa bilam ni dia luka, udah jaga nong nong di doa ye luka lai lai luka ni, hula. Tajam pialam jodoh dah ada objek tu, tiada sena, hula. Amiya jam pide, pide labi soye, zakajan dekoh, jam pide bozir dek, tamu ya bu soye, soye kain lah dek, tomatesen le, tomatesen do, tomatesen da, lenne, hula. Aduh, mew, cuma mian soa gu, pan di di dek, pide sen lain dek, tu jam di dah gu, dah dama dah, na rosi, orang ngam cai bu, dah dah ada objek. Amiya ye, dah ada, nampu si tuai, no? Tunggu mewah barat tu.
loba loba ye pye ko ja raw phaya long ga ti ti mi mi pyo wa le a ra le le sai won da dia ka a loba taha ta ka ra nikati winsana nisa daitandi loba dhamme tu tatama loba na ro si ja me ne loka ji ma a loba taha ta ka shin bat paw ma dou do dha do tanat do ko tin pi raw chin chin nait set ni da nyin ma ni da ri shi de de ဟုတ်တယ်လောကကြီးမှာလက်နဲ့အာကိုနဲ့တယောက်ကိုတယောက်တအုပ်စုကိုတအုပ်စုတနိုင်ငံကိုတနိုင်ငံနှိမ့်ဆက်နေတာညှင်းပန်းနေတာဖန်းစည်းနေတာဘိုးချနေတာတွေမရှိဘူးလားရှိတယ်လက်နဲ့အာကိုနဲ့လူချင်းချင်းဆိုတော့လောက်ကြောက်စရာမရှိဘူးလေဟုတ်လားအာလောဘတဟတာကလက်နဲ့အာကိုနဲ့ရက်ဆက်နေကြတာတွေရှိတယ်နိကတိဝင်စနာနိစာတွေအတုကိုပြပြီးတော့လှည့်စားကောက်ကျစ်နေကြတာတွေလည်းလောကမှာရှိတယ်မဟုတ်တာတွေကိုအဟုတ်လုပ်ပြီးတော့ပေါ့အတုမျိုးစုံထုံးကားတယ်နော်ဒီခေတ်မှာဟုတ်လားလက်နဲ့အာကိုနဲ့ရက်ဆက်တာရှိတယ်။ညဏ်ညဏ်နဲ့အာကိုနဲ့ကောက်ကျစ်တာရှိတယ်။ကောင်းသလားအဲ့ဒါလေး။မကောင်း။အဲ့ဒီအလွန်တရာမှမကောင်းတဲ့ယုံညံ့တဲ့အဲ့ဒီအရာတွေဟာလောဘဓမ္မေတုဒိဋ္ဌံတိလောဘရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တဏ္ဍာမှာပဲငါတွေ့မြင်ရတယ်။လက်နဲ့အာကိုနဲ့ရက်ဆက်နေပြီဟုတ်လား။ညဏ်ညဏ်နဲ့အာကိုနဲ့ကောက်ကျစ်နေပြီဟဆိုရင်ဘာကြောင့်အဲ့ဒါလိုရက်ဆက်တယ်လဲကောက်ကျစ်တယ်လဲလို့အကြောင်းရှာလိုက်ရင်လောဘကိုသွားတွေ့ရ။ဒါကို तू ကလှလှပပါလေးပြောတာ။ရက်ဆက်မှုကောက်ကျစ်မှုတွေဆိုတာလောဘရှိတဲ့လူတန်တန်မှာပဲငါမြင်ရတာတဲ့လောဘမရှိတဲ့လူတွေမရက်ဆက်ဘူးမကောက်ကျစ်ဘူးလို့ပြောတာအလွန်မှန်တာပဲနော်ဒီခေတ်မှာအဲ့ဒီစကားလေးကအကျေပြောစရာအရင်ကောင်းရက်ဆက်မှုမှန်တယ်မြတ်အကြောင်းပဲရက်ဆက်နေတာမဟုတ်ဘူးတခုခုရခြင်းလို့ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားတခုခုဖြစ်ခြင်းလို့နော်ကိုင်းကောက်ကျစ်နေတာတွေကတော့ပါလေရခြင်းလို့ပဲလေနော်ဒီခေတ်ဆိုရင်တော်တော်ကိုတချို့အတုတွေကတော်တော်ရင်နာစရာကောင်းတယ်တော်တော်ကြောက်စရာလည်းကောင်းတယ်အတုတွေကြီးပဲဒီကတော့ကတော့တည်တာကအော်စားစရာတွေဆိုရင်အနံ့လောက်ပဲအတုလို့ထင်တာအခုအရသာလဲအတုရတယ်ဒီကတော့အယောင်လေးလောက်ပဲအတုရှိတယ်ထင်နေတာအခုအကုန်အတုရှိတယ်အကုန်လုံးအတုတွေကြီးပဲဟုတ်လားအစအတော့အတုဆိုတာဒီခန္ဓာကိုဘယ်ခံနိုင်မလို့ဟုတ်လားအဲ့ဒီအစအတော့အတုတွေကြောက်စရာကောင်းတဲ့အတုကဘာအတုများဖြစ်မလဲဆေးဝါးအတုလှုပ်ရက်တယ်နော်ရခြင်းတော့လှုပ်တာပဲလေသုံးဆွဲတဲ့လူဘယ်လိုပဲဒုက္ခရောက်နေနေသူရရင်ပြီးရောလှုပ်လိုက်တာဟုတ်လားနောက်ထပ်အတုတကအတုတွေမဲ့အစိုးရဆုံးအတုကဘာအတုများဖြစ်မဲ့တင်တော့တရားအတုအဲ့ဒါကတော့တန်တရားနဲ့ချီပြီးတော့နဲ့နာသဘောပေါက်ဖို့လိုတယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒီအတုတွေဘာဘူးလို့လုံနေကြတာတော့ရားခြင်းလို့ဟုတ်လားရက်ဆက်မှုတွေကောက်ကျစ်မှုတွေဟာလောဘရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့တဏ္ဍာမှာပဲငါမြင်ရတယ်တဲ့တတ္တမလောဘနာရောစီဒါကြောင့်အဲ့ဒီလောဘကိုငါမကြိုက်ဘူးတဲ့လူရင်းတို့ရှင်လေးပြောလိုက်တာနော်ဒီကတည်းကဦးဇင်းတို့ကြည်ကြည်ပြင်းပြင်းပြောမယ်ဆိုရင်လောဘဆိုတာဒုက္ခသမုဒယသစ္စာပဲလေဒုက္ခဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းတရားအဓိကအကြောင်းတရားဟုတ်လားလောဘကြောင့်ဘလို့ဘလို့တွေဆင်းရဲပါတယ်ဆိုတာကိုစာဖွဲ့မယ်ဆိုရင်အခရာမလောက်ဘူးလို့တော့မြတ်စွာဘုရားဟောတာသစ္စာတန်ရုပ်ပါဠိတော်ထဲမှာဟုတ်လားလူချင်းမှုကြောင့်ဒုက္ခတွေဘလို့ဖြစ်ရပါတယ်ဆိုတာကိုအသေးစိတ်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်စကလုံးမလောက်ဘူးတဲ့ဒါကြောင့်လောဘရဲ့အဖြစ်ကိုဦးဇင်းတို့ကိုယ်အောင်ပြောလို့ရမလားမရအဲ့ဒါဘုရားလောင်းကတော့အထီရောက်ဆုံးစကလုံးလေးသုံးပြီးတော့ပြောတယ်ဟုတ်လားရက်ဆက်မှုတွေကောက်ကျင့်မှုတွေဟာလောဘရှိတဲ့တန်လောဘရှိတဲ့လူတွေရဲ့တန်တမာပဲငါမြင်ရတယ်ဒါကြောင့်ဒီလောဘကိုငါမကြိုက်ဘူးတဲ့ဟိုအရှင်တို့မြတ်စွာဘုရားလက်ထက်ကမဟာကာလဥပဒကဆိုတာရှိတယ်သောတပန်ရိယသူတော်ကောင်းပဲအဲ့ဒါဒီနေ့မြတ်စွာဘုရားကြောင်းတော်ကနေဥပုံဆောင်ပြီးတော့မနက်ခင်းဝီလီဝင်လေးလေးကြောင်းကနေအိမ်ပြန်တယ်သူဥပုသေဆိုကြောင်းအိတ်တာကျောင်းနဲ့မြို့ရဲ့ကြားထဲမှာရေကန်ရှိတယ်။အဲ့ဒီရေကန်မှာဆင်းပြီးတော့မျက်နှာတက်တယ်။အဲ့လိုမျက်နှာတက်နေတော့တော့တခိုးတယောက်ကခိုးထုတ်ခိုးတယ်နေနဲ့ထုတ်ပိုးပြီးတော့နောက်ကလူတွေကလိုက်လို့ပြေးတာ။ပြေးနေအဲ့ဒီနားကျတော့မနိုင်တော့အဲ့ဒီအထုတ်တထုတ်ကိုအဲ့ဒီနားပြစ်ချထားခဲ့တာ။မျက်နှာတက်နေတဲ့မဟာကလဥပဒကအဲ့ဒီအထုတ်ကြားနေမှတော့သူမသိဘူး။ခဏနေတော့နောက်ကလိုက်လာတဲ့လူတွေကအဲ့ဒီနားရောက်လာတယ်။ရောက်လာတဲ့ခါကျတော့ဟာကြည်စမ်းတခိုးကပြေးလို့မလွန်မန်းသေးတော့မျက်နှာတက်ဟန်ဆောင်းနေတယ်။ကြောင်းတော်ကပြန်လာတဲ့ဥပုသေဟန်ဆောင်းနေတယ်။ဝိုင်းရိုက်ကြတာဘလို့မှညင်းလို့မရဘူးတောင်းမှလို့မရဘူး။ကြောက်เสียရကြီး။အဲ့တော့တယောက်တစ်ချက်ဝိုင်းရိုက်တာအဲ့ဒီနားတွေအသက်ထွက်တယ်။အဲ့ဒီမှာရန်တော်တွေကမြတ်စွာဘုရားကိုရှောက်တဲ့အခါ"အော်မဖြစ်တဲ့နားတွေဖြစ်သွားတယ်ခင်ဗျာ။သောတာပန်ရိယာသူတော်ကောင်းတယောက်"တခိုးဆိုပြီးတော့အထင်မှားပြီးတော့ရိုက်တတ်ခံရတယ်။အခုလောလောဆယ်ဖြစ်နေတဲ့အနေအထားလေးကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါကဘလို့မှမဖြစ်တဲ့ကိစ္စကြီးပေါ့နော်။ဒါမဲ့ဖြစ်ရတဲ့ခုဆိုတာကအခုလုံလုံးစဲလေးတွေကြည်ုံနဲ့အဖြေမှန်ကပြီးပြီးသွားမှာမရနိုင်ခြေခြေပြက်ပြက်မြင်နိုင်မှုလို့အဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကအေးတဲ့အခုအနေထားလေးကိုကြည့်မယ်ဆိုတော့ဒါမဲ့ဖြစ်တဲ့ကိစ္စဒ
Tapi ada cina orang tu lu kira lu yang ni cime sih, nampak sih dengan kisah lu jauh lumia. Apa lu leh sura? Adi mahakalau ubat agak, tak cina orang tua amudan dia yang sih dah balu alai sura tua. Oh, toh udah kuiye awam ah, tua. Adi toh leh mah, toh kuiye mian dia tangjane lisi lu. Kiri deh dia tu tua, begini on light buah dia, wandang. Tu malu tu lenai sih deh. Kiri deh dia tu tua, kajing wujud biru. Adi toh udah ane lumia awam buah. Ada ni tu, lembian ni yau, leh yang leh mau biru lara. Tu kau tau mana hubah kau lay pupi bah, puka pupi bah me. Ada memang sih dia pukul ayu iya, anu malah bateri ni. Ada umi no tu aja. Saja ni tu jam ni, oh ni, nampi mana jam angapu me. Ha, cincu isi bateri deh, buah sur. Tu aja ni tu cincu, ni on sura cincu dah biru. Tapi aku masih aja mana cajui. Nyai kai ni. Ranyau do balu dan sudah. Biyengat tu go tini ya go pobo pedhare. Peramya si de. Eri peramya go. Eri lelma ya lebo go. Tulu de go pakai. Peramya jauh de su biro. Siakai. Opo dhare jisi go. Kua go siadu biro. Tukho su biro. Wain biro. Eri lugu. Siai tajala. Haula. Ramakala ubataka lukhere piyemu. Yesemu yo. Kaujemu yo. Papsi niro. Lone ni no. Balu eri yesemu de. Kaujemu de. Tulu da le. Jajan loko, jajan labi so, jabi yo sura duiro la. Pshidde me pshidde, tiyare miyadare sura riga piyao duane. Tua jabu miyabu be, ji ji la, loba jan ji labi sulu shi. Loba ka tibi ji di hu so, yeno nyanli ne shi biro. Ah, tam shidde mu, mlote mu, diro la o me. Loba jan ji duwa bi so, erari miyo riga, mlaro o. Hau la. Erlu miyo me, mlote na rigo, lokele dwe jau. Tua aku tukumu pene, tukusu biro, tak kaya la. Ada biasa nari kaparo. Jasa muri, kauje muri, halawan sih dia luyat tanda mabe ngamia deh sura segala itu biasa ni elah gua amaya lu biasa biasa, hula. Amye ye, doa ye, lawa, tu mesti doa, na. Ligu mian kaparo, cici ni. Tegar matu ya ujian ya, tesis deme ya mian ujian ya, paman ni mian ujian ni, cikin me mos, ni jadi mian sih ya, na. Ini cici ni canggup biasa. Tanihah dengan di daganda, tindi menomaya putu, ti Buddha ubatda medhi tatma tanihah narosi. Tujami ini hari loga jima, miala, anu miara luriha, miapjan lara ludariha. Tiap ni dia, nanti si deme jariya boma. Cichen sude sude sini ni, nong pue ni jarari si, pue dara nong dara. Dua leh kujang melul leh, kua leh tujang melul leh. Cici ni nampu dah jaga. Nampu ini ni nanti jin nak kongsi deh deh. Ada aku lunau dia juga. Nampaju dia caw ni ubi lo, tu bi lo, cira lagi. Nampaju ada caw ni nampalan cahat. Di bawah nuari siapa ni timah, nampalan cahat sura. Nampaju apa lo? Jowo ma, lebih tua macam ciro bene, ok cahat, hula. Nafaju di cawan itu betah, kuyang lain yang cinta. Dan nafiu ia senarai. Di nenaji jang, ngatau aja am tuah melul lapu. Nenaji ada senarai. Di nafiu jang, ngatau aja am tuah melul lapu. Lu senarai, na? Di senarai jen nak kudu lundi, malah malah lumiya, malah. Nafiu jang nenaji melul lapu dah le mahu. Nenaji jang nafiu melul lapu dah le mahu. Baca untuk nak kau melul melap sih dah le lumi. Nafaju jang, hula. Elu berde kalau macam ujian urut urut lebe, tiang kau tiang nampuai dah jaya. Ini nampuai mudi jang tu lebe kau jang melul lebu kau lebe tu jang melul lebu. Abu yang jie no tu jang kau jang lo tiang bi melu. Jadi naga bahaga melul le ang nampuai dah lalu meh. Cici yang dia aga nampuai dah. Uten naga luci yang nampuai ni dulu uten lah. Jadi naga luci yang aga nampuai dah lah. Mahal no. Kau ya cici yang dia aga kau kau nampuai lah. Ini cici yang biar dua biji luci yang luci yang aga nampuai lo yang dia lah. Mian. Tanihah dengan di daganda, tindi menomaya budu. Tadawariha, miyala sato, cichin diya rupsi, cichin nampu niya la, shire. Di Buddha ubat benti, eri cichin suri tiyaha, eri tadawaku, pimtan suha pulang zili me. Tadama tanihah narosi, dajang eri cichin ku ngam chai bu. Eri ma ujindu sekalung ligo, di jah, si zici, no? Di Buddha ubat benti. Cichin dia aga eri lugu, pimpinan suah pulang sili me, Buddha suah pimpinan dah lo di bayar, ubat benti sura pulang na. Cichin jangan si de pulang mu, langjuan mu ha, tak tang tak dah mahu pulu biola.
bien bien tan tan, bu bu lang lang, kaka di di toa. Lalu nale bu lor, no? Cici nyam siya de siya muha, tatang tatang, mahu pu. Lari ni ma ujian lu, cici nyam doka ya de, cici nyam siya de surabu. Lalu dia tui mi kere, nyato apsi, cici ya kini ya de, cici ni kini ya ya, ta ya mu jinu mu, bine ni ya de lu, teni ya la. Cikin ni temu mian lu muha, pi ujian muha, pi si de lu, lu mian juga teni ya la. Tegak tegak, alu, mahu. Biar do zai di toko, biar do zai di biar. Cici nyam suin ya de, cici nyam. Andiya sudah pia, tidak senang jili. Lalu itu kalau malu ini ya si tema pulau ni ada peman ni ada itu ramya ramya. Cia ada mian dua ada pukul ini pada birau eh puni jah. Hoda mula. Ya suapi ada juga. Suatu jadi yang ya suapi ada juga yang la birau. Megon tu kum mei. Mei dia megon leh yang tangguh siwa le. Si mian le. Dia ada naik down jodoh bi. Jodoh dia mian isi dia. Ami leh sudah jual esar asuh am jual rumah we, haula, bima luyeng u cungcha rumah we, haula. Ami leh sudah jual suap yang ada. Duka dia bahjang pisit leh, duka dia bahjang cuk dleh. Oh, yang ini barai mego no, duka bahjang pisit leh, duka bahjang cuk dleh. Lu mero jual suap ya, bahpisi rong sudah. Duka ini de, duka pisit bong, duka bahjang pisya leh, duka bahjang cuk aleh sudah. Tiung ngap jual me, lu jual leh kama. Adik kalau orang belu belu ni jang duka belu pisit dulu, duka belu cuk dulu. Adik kalau apa sih aku jang biu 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 mesuhi. Ah, orang negara orang sih kerja kisah balu. Dekat iya jom ni mana jom ni. Tapi jang adik kalau orang apa sih biu aku cikam biu duka baju pisit duka baju cuk dulu. Ngam biu aku. Naga kalau apa sih biu aku cikam biu duka pisit jen cuk jen biu mesuhi. Orang nama apa sih makisah supaya poni poni lemeh. Tapi jang naga ni pada biu le ngam biu aku. Aku lolo je, hula. Di nama Thai ni dia ngaga, di nama Thai ni dia dengo. Duka bahjang pisit dale, duka bahjang cuk dale cerai. Aku lalui biar mehir. Sekarang biar belau juan jenle sena no. Di nama Thai ni dia ngaga, di nama Thai ni dia dengo. Aku Thai yang macam duka bahjang pisit dale, duka bahjang cuk dale cerai biar mehir. Lalu semua dah dia kong, biar mehir dia kong, semua dah dia pisang, biar ni ni no. Dikaji dia dengo ngah meme. Ayat dikaji ya ulu wilak apa mah, ni kong yang mana lah. Hari uru wilak kapa mah, terjun dia yau doka yau lusi, tiang doka yau ame, eri lu terjun dia yau si dalah, kerja tu dia yau ti lu, dia yau na lu, sya lu, dia yau jijie doka yau lu, ko doka yau ame, eri lu dia yau si dalah, ha si wale piah, dia yau doka yau lu, ko doka yau ame, eri dia yau si dalah lu me, lu biar si de, eri lu sian seme me, terjun dia yau doka yau lu, tiang doka me yau ya ame, eri lu terjun dia yau ko si dalah. Ada le si lah weh le, na le lah mesti, ni ni pihon pihon me. No tiaw yau doka yau lo, ko doka yau doa le. Adi lo mew tiaw yau si dala, si lah bo. Tiaw yau doka yau doa lo, ko doka me yau bu sure. Adi lo tiaw yau mew ko si lah, si lah weh le. Tapi cuba tu tu belu ber doka yau ni ni, mau ni ni, la ni le, ko ni bawa macam sayi ni, bawa macam ko doka me yau. Adi lo lo kami si ula, si. Adam ya sabi ya bawa pihon so. Tapi adi lo susen na le. Tidak doka yang itu, tidak doka yang ada. Tidak doka yang itu, tidak doka yang ada. Bule, elu papa lu kau biasa cakap ni ada leh. Lu kau biasa macam mana? Ada dua lu biasa orang suruh, biasa apa ada? Tapi lu cikin ada, ni dia ada, mian dua ada, lu dia doka yang biasa. Lu dia doka yang apa? Tapi lu cikin mana dia mau mian dua mau masih dia lu dia doka yang lu dua belau pergi jauh ni ni, ada dia doka yang saya jauh siul. Elu suruh dia kaji, dia tengok orang macam doka bahjang pisit dia, doka bahjang cuk dia suruh, tengok orang macam pisit lagi dia pisit doa bi dia ke. Belau cuan cendol mula sudah senar, no nyengo nyelu ya lah, meyau, haula. Adi mami saya suapi abah saya biru pelai dong sudah. Dikaji de, adik kalah dong ada doka yau de sudah lebe. Adi cikemu nidemu mianumu jamé doka yau lah. Aku doka yau ni jahre sudah le. Adi cikemu nidemu mianumu jamé doka yau ni jah. Nama doka yau jamé dulu lebe. Adi cikemu nidemu mianumu jamé doka yau jah. Ado dikaji abah biru sudah. Malai dah biar, tapi lo new ya pihon mario ya tali siapa pawai surasi. Adik kali impian jauh malam sini tu ada ni hari kue idan itu. Ingat lu dia kau tuaji kaya, tak kali janji mama siya lah, tuaji ya. Tuaji kaya lu pihon malam sini tu masih mana hari si cari lu mesiu. Ada letu itu dua biar, no. Ada beda lu dahaga, dia suraga lolo je. Hulap sini dah lirik kau cikam biar, mama kengan ti doanya, lu mana dah ramesiu lah, siya no.
ถ้าอยากคุยพยาลองมาบาเบียวดูชิ้นเชี่ยหาตัดตัวอะไรกูเปลี่ยนทางสว่างปูลองจีดีถ้าอย่างที่ชิ้นเชี่ยกูตัวมันใจกูรู้เปล่าแต่จะไม่ยังจีรู้จังตีรู้ได้สี่จังจุดตีอะไรเนาะเขาจะมองละเมื่อเย่ดอดาเย่ดอบาเย่ชิ้นเชี่ยดีดีฮาลิมิวเกี่ยมยาสิรู้พยาลองมาสุดดังเลยไอ้ดีดีฮาลิมิวมาบาบีสิรู้เดียกินยาดังรู้เมื่อรู้คุยดีดีฮาลิมิวอยากเจอกูเปล่าเลยด่าเขาละปีตัววิโน เราพยายามลองเจอเรื่องสกัดดีกว่าแต่พอจะไปยังแต่พอจะเรื่องจะไม่ง่ะเออเราจะมาดูตัวภาษาเบียร์เนี่ยมั้งชัวร์อีด้าเดเมนดีตุลวิดีปีดูปีตุบันตีดีวันนั้นจะมาหน้าเดียร์นั้นไปยังกินซีมาหน้าเดียร์เสร็จดีเสียดีเดี๋ยวเต็มเจอเรื่องสกัดดีอ่ะเสียมาแต่พอจะเข้าเสียมาเนี่ยเดี๋ยวเสียเข้าแต่จะมาดูตีเนี่ยสีเทมาน้องแท้ลูลาต้องได้ดีอะไรไม่ใช่เหรอเจ้าบ่าวอย่าอมลูกอ่ะพี่อมลูกไปบ่าวไหมสุดท้ายต้องได้สุดเลยมีวันเราไม่เป
ตุยมิตรดาตะโบโลเลมีนายเนอะตะเปียลงอ่ะสิ้นตาပြီးတော့ဘာစုတောင်းတော့ဘာပြောတော့ဆိုတော့ဝရင်းစင်မေအတော်တက်ကတပတ်ဗုဒ္ဓနာမိတ္တရာရင်းမေဝိဟာရတော်နေဆံဧကဝိဟာရိနောအဘာရမဥပ္ပေဇေဥ္အန္တရာယကရာဘုတာဒါကြောင့်မင်းနဲ့ငါဟောဒီတော်ဤမြင်မဲတဲ့မှာငါတယောက်တည်းနေရတာတကယ်လို့မြန်ကျမ်းမာကြီးမြန်ဖောက်ပြန်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီကျမ်းမာကြီးဖောက်ပြန်မှုကြီးကအချက်မြက်ရဲ့အန္တရာယ်
ကျမကြီးနဲ့ဆူလိုတာကျမကြီးကောင်းမရစီလို့ဆူတော့တယ်။ဘာလို့ကျမကြီးကောင်းနေတာလဲအဲ့ဒီဆူကိုတောင်းဝချင်းအကြောင်းပြချက်တွေအရင်မြင်လို့ကြောင်းတယ်နော်။ကျမကြီးပျက်စီးလို့ရှိရင်အချင်းမြဲရဲ့အန်တွေကိုပြုတ်တယ်လို့။ကောင်းတဲ့အလုပ်တွေကိုတိတိယောက်ယောက်မလုပ်နိုင်မှာဆိုလို့ကျမကြီးကောင်းနေတယ်လို့ပြောတာ။ဘယ်လောက်တဘာဝကြလို့။ဒါဒီစကားကိုခြေခံပြီးတော့ပေးတဲ့တူကကိုယ့်အတွက်အမျက်ကျင်အော
ဟုတ်တယ်နော်ဟုတ်တယ်ဒါဖျားဖြစ်တော်မူမှာဟောတော်တယ်ပဲဒီတိုင်းဟောတာရှိတယ်နော်ဦးလာပြီနားလာပြီဆိုလို့ရှိရင်မြတ်စွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမတွေကိုကျင့်သုံးဖို့ဆိုတာမလွယ်ကူဘူးတဲ့နတ်တုက္ကရာမလွယ်ကူဘူးတဲ့မဖြစ်နိုင်ဘူးလို့ပြောတာတော့မဟုတ်ဘူးတိုးတော်ပါလေမလွယ်ဘူးတဲ့အခုလွယ်တော့မလွယ်တယ်လို့ရမလွယ်တော့ဘယ်လိုနေမှာတော့ဒါပဲလေအဲ့ဒါကိုမြင်ဖို့လိုတယ်ဟုတ
ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီနေ့ညာကိုတည်တဲ့အတိညာကိုရအောင်လှုပ်ထားမယ်ဆိုရင်ဦးလာနာလာတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကချမ်းချမ်းသာသာနေနိုင်လိမ့်မယ်တရားတော်ရဲ့အာကိုတိုက်တဲ့အရာလေးကိုယ်နဲ့နာတဲ့အချိန်မှာသူတော်ကောင်းတရားကိုသာတိအောင်လှုပ်ထားမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကချမ်းချမ်းသာသာနေနိုင်လိမ့်မယ်ဦးရာတို့သူဦးနေတာကိုကချမ်းသာနေတယ်နာလာတို့သူနာနေတာကိုကချမ်းသာနေတယ
ဒီဟာမရှိရင်ဘယ်လိုဖြစ်မလို့ဆင်းရဲမယ်။အူလို့နားလို့ဆင်းရဲတာတမျိုး။မအူခြင်းမနာခြင်းလို့စိတ်တိုင်းမကြလို့ဖြစ်ရတာကဆင်းရဲတာတမျိုး။ဘယ်ဟာကြီးမဲ့ထင်တော့။အဲဒီမအူလို့မနာလို့လို့ဆင်းရဲတာပူကြည့်။ခဏကကအူနေတာတကယ်တမ်းကဟိုဆယ်ပင်ဖြူလာတဲ့ကိစ္စဟုတ်လားအရေးတွန်းလာတဲ့ကိစ္စကိုယ်ခံရခက်တာလည်းမဟုတ်ဘူး။ဒါပေမဲ့စိတ်တိုင်းမကြဖြစ်နေတာဖြစ်နေတော့ဆင်းရ
ลาจินโลโลภโลภဖြစ်တော့ဒုက္ခရောက်တာဒါပဲလေဟုတ်လားကနာကိုကြီးကနာတက်တက်သဘောရှိတယ်နာတက်တက်သဘောကြီးကိုဦးဇင်းတို့ကမနာခြင်းမူမနာကိုမနာခြင်းလို့လည်းပဲအကြောင်းအရာရှိနေတော့မနာပဲလည်းမနေဘူးတော့နာလို့ဒုက္ခရောက်ရတာတဲ့မနာခြင်းလို့တနည်းအားဖြင့်မာခြင်းလို့ဒုက္ခရောက်ရတဲ့ပိုင်းနေအများကြီးရှိမြင်အောင်ကြည့်တတ်ဖို့လိုတယ်သိပြီးဆိုရင်လည်းဦးဇင်းတို့သိလို့ဒုက္ခရောက်ရတယ်မသိခြင်းလို့ဒု
Nhìn thấy phụ lửa này, hậu là. Ta chẳng ưu là nà là vì xuyên, tụi đó không thể hạ sĩ tụ thì chẳng nà là lụp chọc này. Tụi đó không thể hạ mà sĩ vui xuyên, ưu là nà là rất là nịp bạp chứ mà rồi. Xin lấy mẹ. Cũng chỉ nói cho đồ hạ. Chắc ta nà gà dạy nhìn mà tùy thì hụt bỏ. Nói dưới lý hạ lại sĩ thì hạ quả gọi là hậu đề lụt thế này. Hậu là. Tì đàn lý em nhé nế tò mạ Tuy nhiên hóa ra một phút, đại gà mắt ở dưới nơi, sĩ ảnh nà gà, ảnh luôn xô lệ ảnh nà gà sĩ. Hóa gà mắc áo này là nhau một sáu này. Ấn là đại gà ngươi chí này là cả quả lưu mẹ áo, khi biến nhà này là cả quả lưu mẹ áo, ở tay ngoài miết đà sĩ tù đi này, ngoài ngoài xin lô lệ mẹ áo, đà mẹ nè gà mẹ áo yếp dọa gà bà này, hâu là. Ấn đó cũng đi mà phía lâu, sư đông lê này bắt tế bí rồi, ảnh yếu tỏa ra gà, nó.
จำมาอีพี่ลูกสิจิมเนี่ยอันเดียกูพิจารณ์ลูกจำมาอีกางวิยาสิที่สุดดาวน์ถ้าจำมาอีกางวิจิโนพิจารณ์ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอลูกเลยเดินคาราสุดเลยสกาเลก้าพิจารณ์ขยายพิจารณ์ได้พิจารณ์กางนั้นเนี่ยกางพิจารณ์ยังกางตัวละดีเนรเรามาบ่เนาะดูการที่สารเนรเรากลัวตัวละวิสุรามาหูกางพิจารณ์ยังกางนะเนาะมากางนี่ยังไม่พิจารณ์มากางนะ การใช้อุดรอาหารจะเอาเดียร์เลี้ยงสิการสุดาเสียน่าไปเสียน่ากันท่ากันกองวิ่งเสกุจีเลี้ยงแต่เสียงพ่อว่าลุลละอมชูเสียงท่าแต่เสกุเปลี่ยนกูเนี่ยตบายามชิดเดอปูจีเนี่ยนิมยาอมนิดาพูดลุลเลยเอาละอุบิโรจีจีดาบาลเลยอาหารนะที่ไปเทเทเรอาหารกูยันตรีท้าพูดลุลเลยพี่ว่าเนี่ยดีกว่าเงี้ยอะไรอาหารเนี่ยจะเอาเลยบิโรจีทว่าอะไรอยากยิ้มเลยเบี้ยมาเจ้าละดามาเอาละถ้าจำเป็นต้องบังตัวกันดู จำมาเยี่ยบว่ามาอันนู้นมาเยี่ยจีเดสุดาอุ้มยันได้พูดลุ่ยปานนี้เสียงบิดอมยันไม่รู้จิมยันยันเนี่ยกูพิสิทธิ์เดสุดาเนี่ยตัวบิดอมยันยามเองเอาละแต่ยังจำมาเยี่ยก้าวหนูจินดูจูซาจายาลิบเองเดี๋ยวจำมาเยี่ยพิสิทธิ์คำเดียวสิว่าชาลาสิเดยังไม่เมรุจังเราเทนกูชาลาลิกูดังสาเลียมามาเอาละแต่ยังเป็นต้องตัวกันดูงาคุ้มยาวต้องเนสุเลียเลยแบบยันรู้จักมาก้าวมุล่ะ ก็เนี่ยเนาะจำมาอีกคำวิยาสีลูกโยรานี่ดาวจำเจเจเลียยันหลานเฮาล่ะจิมเนี่ยอันเดียกูพิมาสูโลเดี๋ยวไปสิสิเนี่ยเราพูดมาสิเนี่ยเนี่ยเราจำมาอีกคำเนี่ยเราโยรามาเฮาตัวเออเราโยรามาพยายามลองยังจะกูใจบีนใจยิ่งเชื่อในดาวจุดนั้นเราจะจำไม่ได้ไอ้ที่สูเราดูเบี้ยไม่รู้แบบโยว่าอาลาบยันนู้นสุดหรอเราถ้าบีเราตามมาเลยเราถ้าคุณถ้าเบี้ยจิมยันเลย แต่พยาลองว่าเลยสิสิเลยสิไปน้องเธอสุดที่คุณตัดเดาเนี่ยไอ้ที่ตัวเราเน่าสงสัยแล้วที่กันน่าจะโดนเรื่องมาเราพยาลองว่าอันนั้นสิสิเราตัวใหญ่พวกจีโน่อังกฤษจะสุดาสีดีเลยไอ้ที่อังกฤษจะเทมาเราพยาลองว่าติดบีโร่สิไม่สีเราตัวใหญ่ไอ้ที่จะโดนมาเลยที่ได้ไหมพยาลองอยากกำยิบยับจูกุลีก็จะจำไม่ง่ะน้องสันเนี่ยเนี่ยต้องเชื่อใจอยู่บีโร่พูดถ้าสายเอาแต่เนี่ยเน่าโดนจีเลยตัวเรื่องขจรอ พยายามลองกูสู้ไปเถอะพยายามลองอะไรสู้ดาวน่ะลุงไม่เนี่ยไม่ตัวพยายามสีเนี่ยลุงไม่เนี่ยสกามันพยายามสีเนี่ยข้ามไปเดินลุกพยายามเลยลุงไม่สกามันใจพยายามสีเนี่ยลุงไม่ก็รอยาเสียกูไม่ชิวไอเดียมาเนี่ยพยายามสีเนี่ยตัวพยายามสีพยายามสีเนี่ยสกามันพยายามนิโนพยายามสีพยายามเลยพยายามสีพยายามเลยสกานามเลยดังใจพยายามสีฮัลโหลล่ะสุดยอดยิ่งดังเนาะตอนนั้นพี่บีโร่น้องดามไม่ยาพยายามสีเนี่ยมิวต้องดังบีโร่เลยแต่ยังไม่ยาปีไหนเนี่ยรู้เลยมีชิวท
Now tell the pan the jamingo, Mammy and Bayazine. Tina named Yamian Tauto, look joy like the family. Hola, a minion of Tauto look joy. Come on, I've been it out. Hola. Now the car the jamingo, Matu Bayazine. A low shoe, a chain gong lobo, Soluda. Could have been the jamming about it, tap it up, pain it. And now so on Suliado, Aloma Mianosa, Kama, Tizadoria. Now so on Chaku Miao Suli, Dari, and then it was in the chain name of Pio, you know. เดี๋ยวอันนี้เนี่ยสิครับไอ้เจ้าดงเล็บเปียวอ่ะหุล่ะผมว่าเจ้ามาอย่ายันจิปี้จงนางบ่ได้วุ่นเนี่ยหรือว่าตัวเกเรหุล่ะแล้วน้องสงสัยว่าบาเปียวลงสุดหรอวันนี้เสียงมีดอกตะกะตะบะบูดานามิดระน้ามโนว่าตรีดังว่ามังกรดีตะกะกัตติสิกราสีอุบะหินยิดาอิดันตะกะวรังวรีแต่จำเองเนี่ยงับชี้ชี้น่าจะจีน่าอุบะยิ่งไม่สุดลุ่ยสิงาชาวคุ้มยาวสุดก็ดาวเมย์ไอ้ตะกะบาลเลยสุดหรอ งาดิวโตเจ้าเจ้าเปรูลูมิวมามาเปรากลีมามาสิเทมาสิเยตัวอะไรปูลองตัวอะไรไม่ใช่ภาษีเนี่ยเราไม่ยันรู้จักงาเจ้าประตูมาเปรากลีมาประตูกูมาเราก็เชื่อมันทากันเนาะเปรูลูมางาเจ้าสิเสียอะไรกูเสียอะไรไม่ใช่มาตัวภาษีเนี่ยจำอย่างนั้นเลยไม่สูบเราได้ไปสิเราะงาเจ้าสิเชื่อนามูกูเชื่อนามูเว็บเชื่อตัวจะภาษี อาจารย์สิเสียอะไรกูเสียอะไรไม่ใช่ภาษีเนี่ยดีเช่นนั้นเป็นแต่บิดาอุจิโนมาตุยเสียอะไรอ่ะมียาจีเจียนเย็ดเด็กการมาดูอุจิโนยาสิ่งดีเสียอะไรอ่ะมียาจูฮะกูเบียร์ลูเรียจอมเองเขาเดาหมดละเส้นนาจีเส้นนาจีอะไรบลูมันยันลูเมียเนเนจีเนอุจิเสียบิดาเมจีเจียนเนี่ยจะดูสิเสียอะไรสิ่งตัวอะไรเนาะสิ่งชั่วอะไรแต่เมียเดียจอมมียาละแต่สิ่งเดียจอมมียา แต่สิ่งเดียวจะเอาเด็กแต่ไม่ได้จะเอาสิ่งตัวอะไรสักขนาดไหนดิ
တရှိတဲ့ကြောင့်တူရတယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာလဲတတိယဆန်တွေကြောင့်တူရတာများလားလူတွေကြောင့်တူရတာများလူတွေကြောင့်တူရတယ်လူတွေထဲမှာလဲပဲကိုယ်နဲ့တီးတဲ့လူတွေကြောင့်တူရတာများလားကိုယ်နဲ့မတီးတဲ့လူတွေကြောင့်စိတ်တူရတာများလားတီးတဲ့လူတွေကြောင့်မတီးတဲ့လူတီးတော်မတီးဘူးလေဟုတ်လားတီးတဲ့လူတွေထဲမှာလဲပဲကိုယ်နဲ့ယင်းနီနီတီးတဲ့လူတွေကြောင့်လားကိုယ်နဲ့မယင်းမနီတီးယုံမတီးတဲ့ဆိုတဲ့လူတွေကြောင့်တူ
on low me so they see number paddle level the out the out sin ye on low need room yup sinidari mya yishi hola tu jang ha sin ye ara lo lu dia khana khana do twi ja le da mae nga jang tu myan sin ye ni mla so do tai pi lo ma twi u ma mya da no myin de pho lo le hola de ka dan ga ti yao ye no a ne tha ga ti yao ye paw ma a mya ji hlwan mu mu ma shi u la tu ma kaung lo ko sin ye ya da lo ko ma kaung lo tu sin ye ya da le ma shi nai mu la Also, using the degree, I go no success in the army. How the mola? The algo de out, say, senior did or pay man zero, so the terminal low like that, you don't let the choir. Maho, who could need the lowly, need like the pure the lowly, pure like the air, I go on such a pet, a duet. No, senior, they are pulling the jolly pinny damn you, she de hula, she de, my idri tabo lore. Hola, a dojina liga bale. A go no mass, tessen it. Hola, tessen it. Tilu lo lai dan tu ne tisen ni lelu le, lo tua. Mian dah pot lo. Tisen ni pada biro, ujian pun mian ni dah pot jauh ni jari si dia, cuci lepas cawu mawa. Tapi cawu sah ni lo ni ne jauh lai umai tu tu li, pun mian ni ya yang go, cip mian ni diwe si. Tukarong ah, li de sini lu tau yau, si lan jang kiri ku tua aja. Si le kau yau bi sura, tiaw tau tu ah. Lihat ubai mata ini tiaw luka, lihat pebai mata ini, nampi tiaw garor, lihat lekang wanbai mata ini, bodoh. Jadi ni lihat lobi lo, tuaja ini, jile kang yau do. Lihat lekang, lihat wanbai mata ini dia luka, balu le sura. Tu ye luai itu ni kan ni, lombu le itu biro. Tu tay ni dia lihat wanbai ku, adi lombu ni pau deh de. Hola, kosi ni dia lihat bai ku, kuku dah pau dah no. Dapat bayi mati ni lu, nene ubai mati ni lu, abe ni ni lu yara malu, jadi ada leh latar, bahmi balu dada, balu dada. Ado adik lu abah jono sura, mana yang apa udah, menu nene bahasa ini lu jauh. Senada dia macam mana, lu jauh lu yara, pabul lu, terlihat si dekiri tua ni, hula. Mana yang apa udah, menu nene bahasa ini sura lu ni, loka mak nyai si de. Ngai ngang ngang aja tau bilang ngam memang ngang ngang ni sian. Minun bahasa yang leh sudah lulus nyai si leh. Masai mulu biolo ya mula. Nezau no senyen nyua. Aku dup siapa. Hoda mula. Lu sudah tiaw teh nelo maya. Lebih jauh jenah lega bahle. Kau jang tu maya siapa nai nelo cina mula pi nai nelo. Tu maya jang kau le siapa nai nelo cina mula pi nai nelo. Elu suye. Kau dua kau cibi ron neyo maya magabe nai. Tu maya dua bah cibi ron nede jabo ujinu mula ula. Anda lulus ni, ujian itu mian gua mesti gaya, mesti siapa, mesti pemah, mesti lulus ni malu. Kau tu ni ni kah lor? Dia ni ni buat apa? Dia suruh ni apa? Dia ni apa? Mida ya, tadi ya, ni mula lalu jauh je ni. Tadu hari ya, bawa macam ada je ni segeli, kau tu je ni segeli gua dah mida lalu kah? Ini mida le si ni, bawa je ni yang sembuh ni. Mida le si ni dia kait dah mah. Di lor ni lagi cawan dia cawan, baju macam ni tua dia pulang tua dia cawan, mesti u. Hola, tu dia bubi dok seminen ni ni kahbal eh, tadi, hola, tadi ni ni dah suram ni apa juga ni, no, koko koko bapsi ni dah leh suram aku, mama kanga ame ni dah tak boleh, bubi dok keliru nak leh apa juga, koko koko ayong leh say, balik si ni dok, si bayi saya, jauh bayi saya, kan saja bayi saya, balik si ni dok, si bubi dok tua ni dah leh bawa suram, ni apa juga no, bagong ye, walong ye. Bawa, jemnya di bawah, belu di bawah sih. Si cian lo di bawah sih, belu jauh leh no. Ini ram si ni, ayi si ni dari ujung lo si ni dari ti ni ada baru terdi. Aula, si cian dia liya bawa, dri liya biar niya. Ujung lo ada usaha, ajan ah ni lah, no. Atui di ni ben ni ni, dri apa pa? Ada ten ni ada ten, dua ten ada dua, lalu cian lalu, sumpah cian sumpah. No, si cian lo si ni lah. Ayun ni ada bau tau, lahir nain lah ni lah. Adui ni ada bau tau, dui nain dui ni lah. Cung ya ayun ni, cung ya dui ni, cung ya si di ni, bawa mah cung terus tuan ni jaga. Hau lah.
အဲ့ဒါကိုဦးဇင်းတို့ကတက်တက်မတ်မတ်နီးမှန်လမ်းမှန်ပြပြပြင်းပြင်းဖြစ်အောင်ပါလို့ရမလို့သတိထားသတိလေးနဲ့နေအဲ့လိုသတိနဲ့နေမယ်ဆိုရင်ဉာဏ်ပညာကတဖြည်းဖြည်းကြီးလာတယ်ဘဝရဲ့အကြောင်းခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုတိတိလာဩလောကဆိုတာဒီတိုင်းမှလာဟုတ်လားအတူတူဖြစ်မတီးမြဲမှုကိုတိတယ်သတိရှိလို့ရှိရင်ကောင်းကောင်းဆိုးဆိုးဖြစ်လာတဲ့အရာတွေကအကုန်လုံးဒီလိုပဲပျောက်ပျောက်ကုန်းကုန
Kau suruh lebih mana kau ni tanya lebih apa sih? Kau mahu tanya doa apa sih? Adi kau ni suruh mana mana tak ku? Ubi tu nenek mana ku yang orang pun belum la. Ada apa le? Kau lewe neisa le, makau le neisa. Ada kata diri si benar mana aku? Diri si mana diri neisa aku mana ada? Tetap si ni aku mana ada? Ada aku mana mana lewe? Oh, bawa ya, loga ya. Tambah mele tu bo, lama tensi awal asal aku tiada. Eri cuma loba doa moha kan nema, loba doa moha nema. Kalau dah kain apa jodoh sudah tuh dah cendera kan, semnya mah, cuci tangan semnya, hola. Loba doa moha mian ni, kalau dah kain apa jodoh sudah dia, paham? Loba doa moha ya seni ni membantu ani mah, hola. Tapi yang panen ni yang, tadi ini ni ni, tadi ni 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 loh sih, di ni anjir biru bawah, ni jan ni, si ga e jan ni. Kalau sih kau ye pung ni yang lepas macam apa belum ni macam, ni desi am mian loh sih. Hola, aja dia ludiya pepsem. Tadi ni ni dia ludiya dua jam. Bawa je mah, bawa aku lupa sih aja angsi le. Bawa aku lupa sih aja angsi. Begini mengelar dia ada dia mah. Temanan insa datang nama mengelar sih le. Jangan umiya jadi mengelar lo tu curi lo nale jah. Temanan sudah bapio dah. Kili dah teman ini diri temanau le. No lewat roda mahu aku nyengsi dia lo. Temanan lo pio lah. Solo dah ka nyengsi ane lugu umiya lah mengelar sih eh lo pio. Hola. Dunia si itu mah mengalah segili, kudo segili pshedoh, kuah balu puloro, nyinyin chanya nira puloro, pasi mah nyinchan mah, nyan si mah, pienya si mah nyinchan mah, eri pienya aku dream si ye, jamala, maya. Tajang beda bang tu orang tu, kujang bezu mah mesin ye dijen mah busur ye, suku piwa dijen ye suye, ye dah lene nilai pu, dri lene nilai pu, cusa jaya me. Ye dah mah bau dream mah bau, balu beza kiri dah ye tuan ye be tuan ye suye no. Tumia aku senyap di luar sini masih doa lebe. Tumia aku senyap on lom di dalam ujip sini dia dia sudah aku naal lebo luar. Hola. Tapi yang beda bantu orang tu. Tu jang ngasih ya dalu. Di luar dua di dua dan dua dan. Ngajang tumia senyap ni malah sudah dua di dalam sih sepuh malu la. Lo beno. Adlo solusi untuk ni mimi ni dia pu jeda ni adriu aku ya bepo. Tapi yang saya suka apa? Mimi gugu mimi sah-sah anhuye, tadi betul dia gugu paham yang apa? Tambah tu tu dia gugu sah-sah anhuye le, tadi betul dia gugu paham yang apa? Alu lah, no. Tadi dah yang gugu gugu le, ni yang cina ang sah-sah bida, pshite. Tadi makan. Tuh bawa gugu le, ni yang cina ang sah-sah bida, pshite. Hula. Tadi yang prahida, niaya juga gugu sah-ya luja le, bagu le, tadi betul dia ye, sah itu tadi gugu mienbu malu la. Tadi betul dia, aji mazum ada hidup sih dulu, aju miazum pernah hidup sih dulu le, pelu ya. Tadi betul dia, aku paham dia lo, ria tu rasa miam sih doa mesuhin, loga ya kau juga, putus ini lo dah ni dua malah, hello pre dua malah, hola. Tadi yang beda bantu orang dia, atau cina ada hidup le, hode, pernah hidup le, hode, pernah hidup mah, jam ni le pernah hidup lo, so naik le, hola. Masa lu dia juga, dekat dua orang dia aku tilo, cina tu kaya lah bisuhin. Tu mian awal lepas cina di jenis segu, cik kan biro, ni lo ti mui ya, orang bambu mahal, lo mahal tu ka, hola, ko ti mah tu mian awal ti orang lo naik na, ko mah si mah tu mian awal pe naik na, ko mah dambu si dah masih benar tu mian awal dambu si dah pelu ya mula, mian, tak jumpa dah bantu orang tu, pelalau ye ngah, cakup mian sudah lega, jauh ye masuk naik mu no, ngah jauh betul mama, berlau geli mama, no siapa mu pe mu pulang mu di, macam siapa sini. Jadi suka tahu yang tahu ni dah nampi malah, nampi tu no. Jadi dua siri mimi dia ludi apa sih awak ni naik mah, kau jangan berjuma mesin ye mah, hola. Tapi aku jenuh, sudah pun mesti dua biru, cakap mesti dua bi. Jadi suka le tahu biru, terjemah ngah ada le biji ludi malam ni. Tu cakap tahu nanti, kau mah mabih ni, tapi balik lor ludi dua le cakap. Pelayan awam ibu biru ni dek pengu, dek amira, cuci lili dek ti dek benda benda siapa orang tu pandi betul ari dek. Ada orang yang nak biar tu ari, karena zatoh song tu ari, dan air le kuat ari, no. Ada orang yang dia zatoh go na thong le ari,
แล้วเด็กอะไรมาดูอินุเยสิเทมาบารีตุยจารีชีดเลยยังบีโร่หนึ่งชั่วจีเมนอ่ะงาบุงงาบังงามีบามยาบีสีดีวูชายุเมชาตัวรายูมตัวหนึ่งยาบุงาก็รอยูตัวลุ่มเบชูบีโร่พยาลงอ่ะซาซาจินเซนาไลเดเซนาเจจีตงเจก้าซาบิวามลูชีเนาะพยาลงยาดุยเป็นคู่ดงตงกูไปใช้มูเนปัตเตเดดุย ขณะนี้ปัจจุบันด้วยเฮ้ยล่ะไปใช้มือสุดเดียวอุตส่าห์ยืนเนี่ยปัจจุบันตัวเปล่าด้วยเลยเชื่อสิเมียเนี่ยด้วยลุลุลีบยืนสิเดี๋ยวลุนึกเข้มเมียเดี๋ยวตัวลุนันลุนันในเมื่อปีกันในเมื่อเวงันในเมื่อส่วนนั้นนี่สิเดียวขณะกูก็รอดดัมมูมิชิบุลูกไปจังพยองโชว์อะไรก็มีเรื่องนี้เสร็จเลยล่ะจังพยองจะลีดมันมีเนี่ยเฮ้ยล่ะถ้าจังขณะกูยังนี่ตาลานี่เนี่ยบางกูยาวอยู่อ่ะมั้งดูตีละเส้นดัมมูสุดเดียวทีวีดาวุลดัมมูมิชิบุลู
ဒီနေ့ကျွန်တော်ဘာလို့ရမလို့တန်ဖို့မရှိတာကိုမရှိဘူးလို့တည်တဲ့အသိဉာဏ်ပညာကိုရအောင်လောရမယ်လင်းတဲ့တဲ့နော်အဲ့ဒီသုံးချက်ကဟုတ်လားအဲ့ဒါနဲ့ဦးဇင်းတို့တရားမင်းနဲ့တွေ့တော့မဲတဲ့မြေမှာမဲတာတွေစားပြီးတော့မဲတဲ့လူတယောက်ကိုငါမကြိုက်ဘူးဆိုတော့ဘောရန်ကြီးပြားလေးမဲတာနဲ့လူမဲမဟုတ်ဘူးစိတ်ကောင်းတဲ့လုံကောင်းရှိရင်တူတော်ကဟုတ်လားမဟုတ်တာတွေလုံးမှအဲ့ဒါလူမဲဖ
ဒီလေးမျိုးမှာဘာပြည့်စုံလို့ဒီစုတောင်းတယ်လို့မေးလို့အဲ့ဒီလေးမျိုးရဲ့အပြစ်ကိုမပြောဘူးလားအဲစာမွေးရတောက်လျှောက်ဖြေခိုင်းတယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါဒီနားထောင်ခဲ့ပြီနော်စုဝင်တဲ့မျိုးထီနောက်ပိုင်းတောင်းလိုက်တော့6မျိုးနောက်ဆုံးစုတောင်းလေးလည်းမမေ့နဲ့ဟုတ်လားကိုကြောင့်ဘယ်သူမှမစင်ရပါစေနဲ့အဲ့ဒါဒီကုန်းချုပ်ကလေးပြောချင်တာကဒီစုတောင်း6မျိုးလုံးတည် สู่ดองเนี่ยมันเนี่ยปี้ว่าแม้สู่ดิบ่ฮู้จักบ่สู่ดาวนาเลยอ่ะปี้อ๋องจูบันอัธุ่นไหนมาถ้าดองนี้มันแล้วมันจูซาอัธุ่นไหนมาปี้แม้หุล่ะไอ้นี้อ่ะบาเล่ลงมาเองตะลุงเนี่ยฉုံเปียวอ่ะเนาะตริปทานแม้ตริปทานเตียปั๊วมาเองเนาะเนาะอเมญแล้วกินแม้ต้อดาแล้วกินแม้ล้อวาแล้วกินแม้ฉิชินแล้วกินแม้จ้ํามาเองแล้วก้าวอ๋องเนี่ยยกเด่นเนาะเตียอัธุ่นโหลจ้ํามาเองก้าวได้หลูนี่มายิชื่อเด้ผิดนี่เด้ยอกาดิเปี่ย
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ဒီပဋ္ဌာန်းနဲ့နေရာမှာပဲဒါကြောင့်တစ်ချက်ခုအကုန်ပြတ်ကတော့ပါလေသတိပဋ္ဌာန်းတရားပဲဒီဆူတောင်းချောင်မျိုးလုံးကိုစုမတောင်းတော့လည်းပဲကြီးဝါသွားနိုင်တယ်ဒါကြောင့်ဘေးတဲ့ဘောင်တရားကောင်းတို့ဒီရှိသူတော်ကောင်းကြီးတို့ရဲ့ကောင်းမွန်တဲ့မွန်မြတ်တဲ့သဘောထားတွေကိုတည်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်အာကြတဲ့စီအတူယူတဲ့စိတ်တွေနဲ့ဒီလိုမြင့်မြတ်တဲ့ဆန္ဒတွေကို
ဒီနေ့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 ဒ
Season Lea Tama Buzamia Saka Ludanaya Season Mapia Taya Tama Buza Ludong Wimia Laka Yayunaya and Dwe Gabia Ima Tama Buzamia Laka and Bina Maya Liza Zwa Panja Abade ဒီကနေ့ညမှာကျင်းပပြုလုပ်ပါတော့တစ္ဆာရွှေစီဓမ္မတပင်မှာမာဒီလူရှင်ဖြစ်မုံရွာမြို့မှာဥဇော်မင်းလွင်ဒ
ดอนนายนายเว้ยมีตาสุรุมาธรรมบูชาจะเต็งตรงเสือหลุดออกมาเลยถ้าจะอุจจาระเลือดดอนนายนายเว้ยมีตาสุรุดลงเงี้ยสักกันนายจะอยากไปบุพเพบาร์เลยขมิ้น Taru, taru, taru. Penjiwa, udeng, udengku, dodesian, tapi macam ambil dasaruma, cuma buzar durangui, ngada inja segar duran naya. Cuba bimbangnya. ตาดูตาดูตาดูชาวบ้านมีมาอุเวมีโตมาอีแต่มีมาโตราเวมีตาสุรุวะธรรมบูชาลูรงเวจัดเต็มเนี่ยปีมีอยู่ทุกที่อาบูมุจีเนมินเทโตโตราเลมีตาสุรุมาธรรมบูชาลูรงเวจัดเต็มสักการลูรันนายมวยอันด้วยช่วยเอาไปยังพิบาร์เลยขมิ้น Taru, taru, taru. Penyewa, una mau doji ni mami dasaruma. Tama buza lurangwe, jatih nasi lurang naya. Cua yau yang cebarek mian. Taru, taru, taru. Mungkin awak mahu usang dia.
ตาดาวดาชางเยงเวมิตาสุโรมาลูรันเนตมะปูซาอลูรองเวจัตเตติมงยวามิยุกะบะยะตนาปันติมะจัตตงตองอุจิมงยวามิยุอุจิโพดอจิมิตาสุโรมาจัตตงตองโนอาอุสันเตมิตาสุโรมาสุบังลูรันยันဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ Tadu, tadu, tadu. Magui, magui, hello. Magui mew. Uke mau ye? Tadian wen bidazu ma. Tama buza adurang wija dade. Nyang umew. Uten aw. Tadian ten tuen bidazu ma. Tama buza adurang wija dade no a. Saka luranya yang pibarai kemiang. ကုံမြို့ဥကြောကြောနိုင်ဒေါ်တင်တင်မြို့မိသားစုတို့မှာဓမ္မပူဇာလူတော်ငွေကြက်တသိန်းနဲ့ဘဟင်းရွာဥဇော်ဝင်းလွင်ဒေါ်တင်ကြီးမြက်တမိမမြတ်တီတီလွင်မနင်းတီတီလွင်မိသားစုတို့မှာလူတန်းတော်လူတော်ငွေကြက်9000ဟာလူတန်းညရံဖြစ်ပါတယ်ခမညာ ဘဟင်းရွာတောညွင်သိမ့်မိသားစုတို့မှာလူတန်းတော်ဓမ္မပူဇာလူတော်ငွေကြက်တသိန်းနဲ့ဘဟင်းရွာကိုဝင်းစောမချိုချိုမြင့်မိသားစုတို့မှာလူတန်းတော်ကြက်တသိန်းအားဆက်ကလူတန်းညရန်ဖြစ်ပါတယ်ခမညာ
behewa. Umiye go do kain kain ma, tami ma pui pui mitazuru ma durane. Tama buza lurong we kiata teine. Where are you? Kulai wen, makin sui wen, mitazuru ma durane. Tama buza lurong we kiata teino a saka duranya ya pibare kamya. Kogu miu, ute wen doju, do wen nami tazuro ba, tama buza lurong we kiata teine. Yina ma, uhan wen aung, doza za len mi tazuro ma lurane. Tama buza lurong we kiata teino a seka luranya yam pibare kamya. ตาดูตาดูนับเพื่อมีบาเมียอาอามูทายุยเป็นเหี้ยวกูโฟโซมาเขียนยิ่งมาตาช่วยเลี้ยงเถอะมีตาจูโรมาลูรันเนี่ยจะมาบูชาลูรังเวียจัดเด็ดเนี่ยเป็นเหี้ยวกูโซให้มาตีราสันตามองข้างโซนานาเห็นข้างโนนานาเห็นตาโนลูรันเนี่ยลูรังเวียจังอาดังโนอาสักกะลูรันยาอย่างเชื่อปากเลยขมยา มาเต้นเต้นขันยินนั่งเชฟผมมีตาจูโรมาลูรันเนี่ยแต่มาบูชาลูรองเวียจัดเต้นเนี่ยเจ้าบ่าวมิวกูพูดแต่มามีมีเฮ้เฮ้เสียงดังสิยังใจมีตาจูโรมาลูรันเนี่ยแต่มาบูชาลูรองเวียจัดเต้นโนอาสักกะลูรันยาอย่างเชฟบาร์เลย ยังกูมิวปุ๋ยเมียนเนี่ยเสียมาดอยสุยมีตาจูโรมาลูรันเนี่ยแต่มาบูชาลูรองเวียจัดเต้นเนี่ยยังกูมิว
ยีวันเทยีนันจียองเวยมีตาจูโรมาลูรันโตธรรมะบูชาลูรองเวยจัดเต็มโนอาสักกะลูรันยายามพิบาร์เลยลูเชมลาได้จูลาวโนไลบะมงยามิวอุทเวนโซดอกเคนซังเวยมีตาจูโรมาลูรันโตธรรมะบูชาลูรองเวยจัดเต็มเนมงยามิวอุอองเลนโดนวยเต็มมีตาจูโรมาลูรันโต ชาวมิวอุเชตดลละไข่มีตาสุโรมาหลุดันดอธรรมบูชาหลุดรงเวจัตตะไทยยางโกมิวอุตันไนท้วนดอช้อสุถ้วยโรหลุดันเนหลุดรงเวจัตตะไทยโนอาสักกะหลุดันญาญาဖြစ်ပါတယ် မန္တလေးမြို့ဥကျော်စုဒေါ်တန်းကြီးမိသားစုတို့မှလူရန်တော်ဓမ္မပူဇာလူတော်ငွေကြက်တသိန်းရန်ကုန်မြို့မယံကုန်မြို့နယ်ဥချစ်ဆွေဒေါ်ကြီးအစိမ်းမိသားစုတို့မှလူရန်တော်ကြက်9000တို့အားလူရန်ပူဇော်ကြရန်ဖြစ်ပါတယ် ရင်းမြို့ဥထွင်းမြင့်တို့ပြောင်းဝေတမိမိုင်ခိုင်ကေတီကွန်းဒီရောင်းဝေရင်မိသားစုတို့မှလှူဒန်းတော်ဓမ္မပူဇာလှူတော်ငွေကျန်9000ဘင်းရွာကိုလေးတန်မတ်တီတီမာတို့မိသားစုမှလှူဒန်းတော်ဓမ္မပူဇာလှူတော်ငွေကျန်9000တို့အားလှူဒန်းညရန်ဖြစ်ပါတယ် Thank you.
Taru, taru, taru. Ini nyama. Jangan bila bado. Tidak suci. Tama dewi ni tu daya najwa yau laja le. Tama masih suami aga. Subang ludan do, ludan we suju bao. Sedi, ngadang, kurang liya je ya siwa le. Mian subang ludan do, ludan we mian a. Ulah suami a, sekar ludan bi yang piba le kamyang. Taru, taru, taru. Lain daya miuma, usan tuan aw, dojen dojen we mita zuruma. Tama buza lurong we jadi day. Janggo miu, boji menye, doi suwi ala biangye mita zuruma. Lurong we jadi day. Janggo miu, utuan mien, dojen san mita zuruma. Lurong we jangga tau, pakau gumiuma. Mitasian prahita lumu kunyiye tema lurong we chan natao. Mungwa miu ku au naiwen do mien mien mitazuru ma lurong we chan tong tao. Mungwa miu ku cho nai do juju ma mitazuru ma lurong we chan tong tao. U tuen u tan tuen u do mien mien du mitazuru ma lurong we chan tong tao. Sare lu shen miane so so ga. Kenarum meludan masa kan meludan ada le lusi miao guna mau mak subang sekar ludan bebu cipare. Utuai mie. ยิ่งลูกป้าโตที่สาสุสีธรรมะเรื่องเวรกี่ตัวมาดีลูกเชื่อมีอาพิจารณ์เลยผู้ชมเองเลยตอนนั้นตอนนั้นเวรมีตาสุนีดกว่าอารมณ์ตัวสุนีมีเด็กงามยาที่ยานาธรรมะไม่สุนีมีสุบังเวรลูกนั้นยาสีโตลูกน้องเวรสุสุบังมาสุนีเพียงกูจะลีดีคนนั้นดาวกูร้องลีลียาจียาสีบ้าจ้า Tapi lo, yudiswa, syaitan ya badi, saya lo semuanya pia. Hello, kita donca, nyadam ya pihui jaya. Mimiro bilau dari kudo kamu sudah bo ayam juk biro. Ikudo kamu sudah jam piar biro ruti, menyapunya menyai bangun ini menyau cak, nyamau juk biasi lo sudah nyame. Along the other one, and I could look on me at Pubaga and Yimaya Biro Chana Javazi, Lucina Mida Shita Biro, Yadam Yapi with Yame. Allo, Yanya Lapiro, Sujaya. A shame paya Yad Biro, Doti Yende Yaku Pulo Ado Dana Dila Tamadi Pienya Kudo Kamu. Asusuru di menyampunya, menyai bangau, menyambut juya, akan do, atau apa, sebaji dari ikamu, ikudodo I, apu bangaku, adat tensha, si mesip sekondo, bawa miba,
สวยมิวตาเจนุอาอาสาทายุตองเจริญบ่เจริญคงโตตัดดวงนันดารุอาอันยีอันยาเปรียวงาบ่ายอันยายาจายุโกเซนเนปชาจามาชันตาจัดีพิจาปาจิโต อาลุจ้าจ้าดมยาอเมียอเมียอเมียชูโรมุจาวากงโลตาดุตาดุตาดุอาลุจ้าจ้าดมยาอเมียอเมียอเมียชูโรมุจาวากงโลตาดุตาดุตาดุ อาลุจ้าจ้าดมยาอเมียอเมียอเมียชูโรมุจาวากงโลตาดุตาดุตาดุอาลุโกเซนเนปชาจัมมาชันตาจาวาสีเอ็ดินีเตียดเป็นเสียงเย็นบาปีเดนออกมาเสียรอเตียเปลี่ยนมา เปลี่ยนเลยทุกข์ความได้ใช่ไหมเสียรู้อ่ะมีดาบุสบายลิมยาจันรู้วิงาทาบาร์เองยิ่งยาพิบยาเนี่ยเสียรู้อ่ะมีดาบุปีนัยยาบายาลีซาจัวไต่ด้วยนู้จัวอับบาร์เองกันยาเสียรู้ปียังกิมมาจีเสียเสียเกิมมาจี กูเสียกิมมาจีกูเสียเนปยาฉันน่าจะพิเศษรู้ขันน่าเวงูตาน่าเวงูรวยกูจ้าสองยืนในมาจีเสียรู้เบียงกิมมาจีเสียเสียกิมมาจี กูเสียกิมมาจีกูเสียเนปยาฉันน่าจะพิเศษรู้ขันน่าเวงูตาน่าเวงูรวยกูจ้าสองยืนในมาจีเสียรู้เบียงกิมมาจีเสียเสียกิมมาจี กูเสียเนปยาฉันน่าจะพิเศษรู้ขันน่าเวงูตาน่าเวงูเรื่องกูจ้าสองยืนในมาจีเสียรู้แต่ตัวยาโจชีวาจีเสียรู้แต่ตัวยาโจชีวาจีเสียรู้ แต่ตัวยาโจชิบาจิตาดูตาดูตาดูเดี๋ยวจะเป็นสิ